Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my sexy. Wa'ualia. Siwa e au wala i se te ngā tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Bili magai lewa baua. Kopi manguele kapungia. Kompeni rope maua ngai. A feel my nei loyal Federal Pacific Finance no so mana onga tau tupe serving Samoa's financial needs.
Tofi pa ia tu fa solo. Tātou te tālo. Lo mātua tua sisi de se. Mātou te whatansia le nganga o le loto mau lalo lau pule whaito tas. Ina ia tō ifo lau whaunga mana e lunga o le nei Palemene. Whaatonu mai oe na ia tonu ea mātou whelafo inga mo le whaasisiri ina o lau lava vi inga. Ma le soifua lau le leo tangata Nu'u o Samoa. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo lo langi e pe on whaia le langi. Ia e foi mai a te mātou o mātou mea ai e tau mane aso. Ia e wha māngalo i a te mātou i a mātou ang sala. E pe on mātou wha māngalo i nātu i e wāngaleanga mai i a te mātou. Aua foi e te ina i mātou ai whaasosonga. A ia la vea i a te mātou ai le leanga. A wai o malo mane mana. A toa mane vi inga e whaamu vau lama. Amene. Tough time. O te whasisilatu wa amtari nei tau manga pono ao whaitu la fono. O leo wa malama i urungalu li anga o le whaatamswari inga. E pēr mua whitalai ngā te whale o whinao. Ua maleifua mai fōi ma ua ala seu tātou maota i manu nei tai au fōu. Tātou whawhitaia pēr le alofa ma le anga le leo tātou tua. Ua mwhai e on tātou whasirwhai mo le whawa wina o tū te mawhaiwa e tūsa o tātou wala wina. O te whaatalofa tuai le fio lau fionga le teitai o malo, lau fionga i le tamaitai Palemia, fio lau fionga i le sui Palemia, a fio tō fionga i Minstar Kapeneta. Ai te nane la fio o fionga i Minstar Langolango, ma le mamalu o suis Fonotaga o le Palemene. Malo soi fu mnuia, malo fo ile langi mama. E whatalofa atu fo i wharulunga mtanga luenga, pa la potonga tu maotil tatu malo, ia malo le usu le nei tai au. Le whafon tapo e mai le tinu, i opa ia, ma mamalu whaalupi le peina, e mātou tu whatalofa atu le nei tai au fau. I lo o tau langi mama, ma le soi fu mnuia. Tapo i maia, mane manuia. Le ala whaiwa le Palemene nei aso, i alo whangia le atua. Manuia tele le usunga whono i le nei tai au. Ma le lenga, ma le au le malo. Tusi mo le whongwhtalai. Tusai manam ta upu lima suluiva le whawai,
o le malo tu tasi Samoa. O tu ina atu nei le malienga i whono au whai tu la whono, na te ilo ina, ai tu la whono tau whaofi o whaalia i nei. Tu la whono tau whaofi o te unga o tu la whono o fua whaatatau o la whonga o loa e ngau sia i le tunu, lua o lua tolu. Tu ina atu i lo nei lima, i le nei aso tolu Iulai, lua o lua tolu, sainia, tu i maleli whano, wale toa swala vile lua, o le ao le malo. Tu si whamaunia o tūlanga whanatinati. Whalinga, mai te itai o le maota. Tu sai mai tūlawhan tū mau, se lau pui lua, ua tu inatu nei le whalinga i whono awhai tūlawhono, mo le ilo ina o le tūlawhono tau whaofi, ua tā ua i lalo i lona tūlanga whanatinati. Tūlawhono tau whaofi, o tau teunga o le tūlawhono fua whaatau la whonga o loa e ngau sia i le tunu lua o lua tolu. Tu ina atu i lene yaso tolu Iulai, i le tau sanga lua o lua tolu. Sainia e ona pofia me na omi mta afa, tai o le maota. Ngā ruenga, o le aso tau malo, whaitawina tūlawhono tau whaofi. Tūlawhono tau whaofi o tau teunga o tūlawhono fua whaatau la whonga, o loa ngau sia i le tunuu, lua o lua tolu, whaitaunga mua. Tūlai mai lau whionga le minsta, mtanga luenga tiute ma tupe maua? Lau whionga le whonga whitalai o te whātū le lafo. Nei a whaitauina nei le tūlawhono tau whaofi o tau teunga o le tūlawhono o fua whaatatau o la whonga o loa e ngau sia i le tunuu, lua o lua tolu, i lona whaitaunga mua. Whalua, e le whionga i le minsta whātuanga whainga whaiva, wa pēr le minsta o ngā ruenga titeli. Sili, pera whaitawina nei tūlawhono tau whaofi, o tau teunga o tūlawhono fua whaatau o la whonga, o loa e ngau sia i le tunuu, lua o lua tolu, i lona whaitaunga mua, o e whina ngaro e sau nomane i oe. Au e se le ai, ua manu malo le i oe. O se tūlawhono e tau wali tūlawhono fua whaatau o la whonga o loa ngau sia le tunu a whaiv se lau wha. Lua, tūlawhono ta whaawhi o teunga o le tūlawhono fua whaatau o la whonga o loa ngau sia le tunu, lua o lua tolu, whaitau whaalua. Taluai wo tauri maina le tusi whaamaunia o le tūlanga whaanatinati. O mai an sainia le tai o maota le nei tūlawhono tau whaofi, o lea, o le asa ngai atu loa whono au, mo le whaitau whaalua, ma whaangasoro i lava se ia whaitau ina whaatolu. O te tāpālau whionga le minsta o tanga renga tiute ma tupe maua mo le lafo? Lau whionga le whongwhitalai o te whātū le lafo, na ia whaitauina nei le tūlawhono tau whaofi o teu teinga o tūlawhono o fua whātatau o la whonga o loa, e ngau sia i lea tunuu, luas fu maltolu, i lona whaitaunga whaalua, ma o te fia tautala wha malamlama iai. Whalua, le whionga le minsta whātuanga whainga whaiva, minsta o ngā luenga te tele. Tule mai lau whionga le minsta, tā ngā luenga tiute me tupe maua, mo lau saunoanga wha malamlama. Fio lau whionga i le whongwhitalai o le mota. Fio foi lau whionga i le tamaitai Palemene o Samoa lau whionga fia me Naomi mata afa Mulinu'u le lua. Whionga i minsta o le kapineta ma minsta langolango. Ha fio foi ma malu mai sui us fono umo le Palemene. Le tapu inga ma malu i lau whionga i le au malu le malo malau masiofo. Le sui o le fono sui tofia, malau faltua. Le fio o le whamasino sili, ma whamasino o le whamasinonga mawalunga o Samoa. Le fio o le Palestine, ma le sui Palestine. Apia li ma tamaitai whamasino o le whamasinonga whanua ma swafa o Samoa. Le whafonga anga Samoa i tupu mai o le atunuu. O le ngata i Samoa nei au atunu ma mau.
Su foi whaafengainga taulangi o lo nofo whaale malu Inu'u mawhioanga ese ona o le ngaluenga le tua. Tainane foile, su mai o le malu le atunu o whaapea o whaatasi mai le maota le nei tai au. Mai se foi o ofisili lango. Ia whaapea foi pūlenga o matanga luenga te tas. Ia whaapea foile, su mai o le whailau tusi o le fono malona sui lango. Whaatalo whātu Samoa le nei tai au. Ma lo le soifua, ma lo le langi mama. Lo fionga le fonga fitalai. E tale tonu o leo mai ana pailango pa ia le nei tai au. Whapea foi le pa ia whata whāle moto le Palemene a Samoa. Ma o le au le toe whati ale ese foi. Pe au te tamwhai e whaasipa le au aunga tā. O lea wa tai tutu i lo tātou tai au. O maea o na saunoa iai lau fionga le whafonga o le fono. A o tau pa ia foi sa mawhainga tā Samoa. O lea ta oto whaangalu e le whati e le mawhai o na ngafa tauli maina i se whaamatalanga. A o le nei tai au i lala whai mai o le fono usua Samoa. O sui filifilia o lo tātou watunu ua pa ia mauolunga ma mamalu ai le maota i Tiafau nei. Ai tali tonu lava le manatu o pa ia o le atua e launga te sia ai i tātou uma. O wā o le ala i o manu wa tātou sapi ai ma wa tātou aulia ma le manuia le nei whaatasinga. E ui lava o se wha moe na tō wha iai lau whionga le whonga fitalai. Ai mei se fōi o lau Palemene. A o le anga de leo le tapa au sili le langi. O mwha iai o na wha ataunu ina ma le manuia. Le whono usua Samoa i le nei tai au. I sanga wha atu mawina pea. La le mawalunga le viinga o le atua. A wā o ia e au le viinga ma mea umalava. Lau whionga le whonga fitalai. O te taritonu, o le alofa ma le matanga o fia o le silisili ese, o maea o na e laungaina le nei tai au. E momoli atuai le anganga o le whaafitai lau fionga mo le ngaluenga whai. Ai se whai se whaamatalanga, e tu sai ma aunga o aute o le so. O te tūlai atu i le ava ma le whaaloalo, e tui natu le nei tu la fono tau whaofi. Lea wa taatia le mota o le teuteunga o le tū la fono o le la fonga o le XVII po le la fonga i lunga o loa i le tapaa. E si itia ai le la fonga o le XVII po la fonga whaopopo i lunga o loa i lunga o le tau o le tapaa. O le ngaluenga le nei o le iloilonga ma le lauliliwina o le tau o tiute ma la fonga e leo se ngaluenga i fau nei. O nisi o whainga whaavae, ma swinga e pei on tui natu mo se whaiunga al Palemene mamalu. O ni vaenga o le whaamuamua le malo i le una ia leo por kalame, ma whainga whaavae e tali atuai i le te le o le afianga o le soifua malo loina o le atunu i le nei o loa. E le ngata i lea, a o se tali atu alo tātou atunu i tau ma whainga. Ma malienga o saini liba iai lo tātou malo e ngā lulue so tau ai tau awai ma whala papitonga so i fua malo lo ino langi o le WHO i whainga whaavai e fō ia ma whai titi ai wha mai bipisi po NCDs. O le la fonga o le XVII o se tasi leo vai ngā tupe tele o lo au ina e le matanga luenga o tiute ma tupe maua i o loa e whaul whali na mai. Ato ai ma o loa ngausia i Samoa nei. O le tapaa o se tasi lea o loa whae i aile nei la fonga. Ma e silia ma le tolu se fulu miliona ta la le tupe e maua mai ai. E tusa lea ma le valu se fulu pasene o le la fonga atoa o le XVII ba isi la fonga i tausanga i tasi. O le nei lo ilonga o tui natu
Ai se tau o le la fonga e tusa lona o whainga ma le se 5%. Ua whao popo i le la fonga o le XVII, ma ua vaevaina i tausanga whare tupe e tolu. E au fia ai ma le tausanga whare tupe le nei u whaanga solo i le tai 5% le si tanga i le tausanga mo le isi tolu tausanga. O lono winga e amata atu le lua o lua se fulu tolu, lua se fulu marfa 5%. Lua se fulu marfa ai le tausanga lua se fulu marlima whao popo lesi 5%. Lua se fulu marlima anga yatu lua se fulu marleono whao popo lesi 5%. Na atoa i lea o le se fulu 5% o le si tanga. Ia matoi whaatino le isi suinga i le tausanga lua se fulu marfitu. Na mata le nei loilonga le tausanga lua se fulu, ma na wha maunia le kapeneta sayai, i le masino Iulai lua se fulu, le si tanga e 8% mo tausanga wha le tupe tolu, e amata mai i le aso mua au koso lua se fulu, se ia o mai le tausanga lua se fulu ma le lua. Peita iane, ono le afianga o le koviti a toai manisi mafuanga sa toe whaauia i tua le neisi tanga. Ono le tāua le neisi tanga i mafuanga i peo na tāua. Ma le sila mamao le malo i tau mawhainga. Ai meise ai lava i le tū o le soifua malolo ina. Sa toe tu ina ai le ilolonga a le matanga luenga le kapeneta i le whaiunga le tausanga lua se fulu ma le lua. O le sila fōi ale matanga luenga, ono lea tātou te iei pēa i le vaitau. O le tau na ia o lo tātou tamau ainga, ina ua tau uma atu le koviti. O le ala lea ua sui ai le si tanga mai le 8% e pei o na iei mua, i le 5% i le tausanga whale tupe tasi. Lea ua pasia i le kapeneta. Ua maea fōi o da laudi liwina ma whaatala noina, e le kapeneta le nei si tanga. Ma ua iaila na whaamauninga e a mata whaamamaluina i le aso e saini ao ai le awa malu o le malo. Ua mai a fōi o le whaatino pol kalame ma Fonotaga sa whaatala noa ma whaaso ai. I nei suinga ai meise lava i lapo te patonga o pisnisi tu moti ato ai ma le whale ngausi te paa o lo iai nei i Samoa. Ma o iai fo i le whaamauninga le komiti o tupe maua ia po le National Revenue Board i tau o la fonga e au fi ai ma le neisi tanga. La o fioga le fonga whetalai, o swinga la nei o tau o la fonga i to tono o le nei teunga e mawhai o na ao te le atu e whapea. Mo o loa uma tau tapaa ma sikareti sa iai i le tau e lua se lau 5 tesi ma le 5 sene i le afe sikareti e tusa lea ma le 2 sene i le sikareti e tasi. E afu atu i le aso e saini ai e le au mamalu o le malo le nei teunga o na si tia i le tau e lua se lau 1 ma le iwa tesi ma le 3 ma le 5 sene. Ia pe 2 sene fo i le sikareti e tasi. Se ia o lava i le tau e lua se lau 1 tesi ma le 1 sene po o le 3 sene i le sikareti e tasi. Mo o loa tau tapaa e au fia ai fili tapaa e leita aina, ma tapaa e tau mawhaina e au noa ma se asu. O le tau o lo iai le te minei e lua se lau 7 lua ta las 10 sene i le kilo. E ma e ane le tolu tausanga e whangasolo ai le neisi tanga ua si tia le tau i le tolu se lau 10 leono ta la se 10 ma le 8 sene i le kilo. O loa tapaa e au fiai le roll your own. O le tau o lo iai le te minei e lua se lau ono se 10 ta la se 10 sene i le kilo. Ma le asi tia e a matatu i le lua se lau 8 leono ta la tesi ma le 7 sene i le kilo i le tausanga mua le nei se ia o i le tolu se lau se 10 leono ta la ma le 10 sene
i le tausanga mulimuli o le neisi tanga. O loo ua manino le tāua le nei ngā luenga ma le iloilonga. Ina ia mautinoa le soifua manuia ma le maloloina o sio tātou atunu. E moni lava e iai le tupe whaupopo e silia ma le tasi miliona le tausanga mai le neisi tanga. Ai talitonu le tātou malo o le soifua maloloina o tangata lautele. O le una ia, o le atinae o pisnisi, ai meise o le vādu no fuai mo tātou paanga whaavao le malo, ma le muli ta ia pea o aia inga o whiangainga wa maea o na saini au iai le tātou malo, o nisi ia o mafuanga tāua, o tala whianga iai le neisi tanga. Nau stala o le tupe maua, lau whioga le whonga whitalai, mo le sidefia le fono, e tali tonu o se awanoa fo ile nei e tui na atu se au te lenga o tupe maua. Na o ina ile nei matanga luenga ile mai ai o le tausanga whale tupe, lua se furu ma le lua se furu ma le tolu. O leo whainga o le tupe sa whaatulanga e au ina le matanga luenga o tiute ma tupe maua ile na tausanga whale tupe e 5 se lau ono se furu miliona, 5 se lau ono se furu tesi ma le lua se lau valu miliona. Ia e fia e whaero atu o mawhai o na ausia le matanga luenga na tupe maua. Sa whaatulanga mai i le nata usanga whale tupe. Maua mawhai o na wha mauina se tupe maua. Na mawhai o na auina le matanga luenga whale tupe. I le tausanga whale tupe lua o tolu. E ono se lau ono se fu ma le lua miliona. O lono winga e tusa ma le se lau ma le lua miliona le tupe whaasili. Ua mawhai o na oina le nei matanga luenga i le nātau sanga whare tupe lea ua whatoa te anei. O se patatia maurunga lea ua ausia le matanga luenga, a wā o se teimi mua le nei, ua ausia ai le sili ma le ono se lau miliona tupe ua oina. Ma ua wha mauina i fo i se tupe wha asili tele o tupe maua a lo tātou ma lo. O le viinga o le atua e le mawhai lava o na whaititia. Ma le anganga o le whawhtai tele fia whaaleoina e le nei matanga luenga. Iana paanga uma o le malo o pisinisi tu maoti a toa ai ma malo mai fafo o lo mwhai o na soswani mai pea i ngā luenga whaatino o le tātou matanga luenga. Le mamalu le atunu o lo tutongi tiute ma la fonga. Ai maise le nei maota i le whautuaina pea o le nei matanga luenga. Ia wala ese e whaalele ai la mātou au nanga a wā Samoa. I le nganga fia tele, mo moli atuai le reitu la se whawhtai maulunga i le ofisili. Le pūlenga, ma le maave ese o le batanga luenga o tiute ma tupe maua. Ono ngā luenga whita o lo o tau ngā patia, iaso taitasi, wā lava le auino o tupe maua, mo le whaatino ina o mea e whai ai o tātou malo o Samoa. E momoli atu fo i le whawhtai tele i le ofisa o le tausi bawaenga, whapea fo i le pūlenga o le ofisa o le suetusi a le malo, whawhtai tele. O upu e masani ai, a maea o tātou whaiva alo filima, o na tātou whapea ne lea tuai o mātou lava o ni au aunga whātou waa, ma le lea o ngā. Ai o lou lava vi inga e toi fo iatu i lau fio. Samoa o le tutongi o a tātou la fonga matiute i o loa o lo au ina mai. O lou sao lea i le atina ina o le tamau a inga o Samoa. E mawhai ai o na si tia ai le au nanga ma le whaasoa le tātou malo. I leu na ia o le mawalunga o a o onga. Whaale lei o awala, e le tise, sua vai, ma isi atina e ese i tutonu o lo tātou atunu, ai baise le whaatupeina o au nanga, o le saunga le mū, ma le soifua ma loloina o tātou tangata. Lau whioga le whonga whatalai o maea se whaamtalanga, alo whangia le tua tau o manga o le fono i le so, fo ai e te oe le do te tele, whaasino ala le tua i lau whionga, a wale taitaina o le fono Samoa mo se manuia tai au. Maua le tō whae lau whioga le tamai tai Palemene, maua pēr le tomai wha le tua
ma le malosi o le tino a wā le whenga iai ma tiute ma whaiwalo filima o le tau aveina o le sā o le malo Samoa. Alo whagia le tua a whionga iali ma tamaitai minsta o le kapineta i le whenga iai ma o tau matanga luenga. Ai meisi le ngā whai ma whai unga whai le tātou malo ia maua la o tau tō whā mai le tua e tu sai mo lo o tau wala wina. Ka o tau a whionga i minsta lango wha manuia pēle atua i lo o tau tū lei mai ma le tau a veino la o tau pito la au tā ua o le whauwhau tua ma le lango sua i lo tātou malo. Ia i le inai tua le mota le a whio mai o sui whaipule. Ia sui sinia o le mota a lii ma tamaitai whaipule. Ia maua pēa la o tau tō whā ma le whautanga mai le lii. A wātua whinga o tō whiai o tau. O fisasili, ma sui o pūlenga, ma tanga luenga tai tasi o le malo, le whailau tusi o le fono, ma lau sui lango, le mamalu le tunu o mwhai o nwhata si mai le mota le nei tai au, ai maise lau tāpua inga mamalu Samoa, ia wha manuia le tua a ia ola la o tau au auna, soi fua. Ua wha malo sa noa, lau whionga le, sui Palemene po lau whionga fo in Mr. Tute ma tupe maua o tātou malo. Malo a whaftai mo sa unuanga manino. Ia, le fo a malama me uma awale whamoe mo le tu la fonto wha ofi. Ia, malo lava whaftai, malo lava mo le wha malama maino le tu la fono. Ia, o le taua fo leo tātou waso nafi. Ia, le ana sa unuanga manino le tomaite pursili. Ia, awa lava, ia, ni tu o nei tu la fonto fa ofi. Ia mai le fofo il mota nei tu la fonto fa ofi. Mele ia ua mai sa no minsta ia ua mau la no mo pa il mota. Ia tu la mai suyo. Wai monga no mutasi. Salo ele fa sa nei tu malo ile o fiong fong talai. Mo mon fa talo fa mo fo lo fa tu. Ni fa tu malo ile o fiong ale fong talai. Me taua mal totoa nei wa tolu fava ya so ya ngai pene nei Palemene ma na Fonotaga. E muli le ngang faftai la wa fionga le fa fo ina ole Fonotaga le atunu. O pole atunu e lo ata utai mata pala ile taimi so wai. E faftai le toa mal fa unga le wa fionga e fa fo ele sa le atunu e mese lang su la fionga fong talai. Mo le foi langa whaftai nei tu malo i lau whionga tamaitai Palemene. Ia mese sui Palemene ma whionga i ali ma tamaitai minsta o kapineta. Ni sui minsta lango. Vea se o tua nai ma le tali manino mai foi mana onga ma tu alalo le nei tu. Ia le o pasia le tatu tala le tupe ia vi ia le tua. Pena foi le nei tu i le whio atu le o iail tai. Tua ngai a whionga ili ima tu mai tai whaipule le Palemene. Ia whamalo ili lo tau au nanga. Ili nei Palemene mo lo tatou wala wina nei pai inga lo nisuri fitu. Lo whionga whangaftalai e boli ase anganga whaftai ele nei usu ngā whono. Ua maua fo ile tūlanga wa iaia e kalesia lo whiangai me mo whono usu ma whono i tonu si o tatou atunu. E moli le nganga whaftai. Usu ngā whono fo ia le kalesia me tisi anga le leile tua le whionga ile. E te whono ma lau ma le e kalesia ia o whianga iai o tau ma le whono nei tausa. Nei masina po nei vai aso. Muli whaile nganga whaftai nei tu malo ile o whionga whangftalai ala atu ile. Tō whia ina fo te whono le whakasa. Whionga iau sunga iau tama ma le tamara ia anga leile tua. Whaftai ua tūlai mai fo se tasi fo e te ina le. E kalesia ia o se tama whanau fo nei tu malo. Mita e alwai monga ona le. Tama whanau le lupa whalele si o mato whioanga lau li ia vi ia le tua. Ia pena fo ele e kalesia. Worship Center ia o tala fia ia o maua le taitai po le apostolo e taitaina le kalesia. Mo le ngang whaftai. Sunga ia to utama le whatua ia palolo ia anga leile tua lua walawina. Ia wafo ini le nā fo i to vine. Ia ngā Samoa ia ala langi atoa. Kalesia Katoliko ia lo talia fo staitai. Ia anga leile atua ma tofi mai le langi. Te minei lo avea fo ile. Te fionga ia pio ngal malimana e sui tūlanga le whatatali o staitai. Ia anga leile atua ma nisi e kalesia keusiano
lo fea ngai male no manu ma talo ile atua se manuia le Palemene nei ang le le atua lo to talo male tuina to Samoa me se o tai le atua le manuia il Palemene mo se o tato atunu tu la fono le nei tai au la o so ma tu fam talanga faftai alo fionga le sui Palemia le tu la fono tuina mai il Palemene le nei tai au al verso tu na isa ala langa im tanga le ngal malo male fala putonga to ma oti fo i mai la to mai la lole wa pasia tala tupe ia vai aso le nei wa amata ona ngai oi ma alu lole tala tupe wa pasia atu sa talo i foi la fenga venga nei va vena pasia fa tino nisi au nanga ile ma faina au sia ile pa inga le pole tala tupe le la fai masina nei al fa no loanga wa to ya lu watu le nei pili nei tai au o la si tia la fonga i te pa mea le sa popole al sui al vaimunga. Ta ulolo si tanga o la fonga. O e fifi ai lunga o un tangata. Ia lea lau tu lai mel tai au le nei. Na ngona ilu whanau anonga le. Ile timing. Pasia tala tupe last week. Ai sau mal tu langa tai au nei. Ua si itia al te pa. Ia ana matu tu alalo. Nau fionga le minsta. Ia vatu tu alalo le vaimunga. Alo le si me whanau anonga. O le fatoa a mai le tai au le nei. E pasia le tala le tupe. Ina ia si iti ai. A lewa te tonu al paketi. Wa iai. Wa pasia mo tu ina mai tonu. Pia le upo le atunu e ka mua le au fai toa whanoi. Lewa te tonu. Wa tau tu au penga. Ai ui lea. I wha pena se langona. O te talo i lawa whionga al minsta. Ia lewa si ina le 5% le excise tax. Ia, malie le sui mamalu. Pele mawhai. Te i tuatula manoa le Minsta e ana tula funta vafi. O fionga Pai lava i lau fionga le fonfitalai. O tula iatu ma le ava ona e mai tau watu o whano noa tele le sui lea. A tonu a watu se whamamanga le nei taimi. Ia ona li ua lea o lona whano noa. Pea maua sona malamalama. I le mafuanga wa lai ona tatu toe a fia ona le nei pili. Masalo ele o pose lilo i le tatu mota nei. Ono tūlanga i le tele foi o ngaluenga safianga iai ma le Palemene le la tolu vai aso watea, le ngatia le nā tūlanga. Ma o le si lea pili sa tau na whaofi te tonu i lea teimi, ia e peitai. Ia o lea ua whaawau lava le tātou fono nei vai aso, mo ua mai le tātou paketi. O lea lava ua i toi saunoa, ua umana iai le tala le o le tupe te tonu le paketi. I reila se me toe a fia i le tūlanga o le sitanga ia me whapena. Wa umana tā pena i tono le paketi. Lea ua i toe saunoa i lava. O le tūlanga le nā. Ia, pau lava le tūlanga o loa ngā ia i le tātou Palemene le so. Ia o le pasi ina lea o le pili o tui natu. Au tūlanga uma o le fufua ina wharatau o tupe e winga i le nei sitanga. Wa umana pasia le tātou malo o lo tono le tātou paketi. Ma le whaalo lava le o fio. Ia, e le leifo i soso ne tun fo al sui malu lo saunoa. Nga me fo ia sa saunoa le sona nafi. Uma fo fa mal mamatu ale fo to saunoa. Si fia le le fa nga solongo ngalu ngol mauta. Ia, le lava ia tato api fa solo tato ngalu. Ia le fo wa malele le al malo. Ia le fo wa ia le saunoa ngal ta el mauta. Ia o tio fo o sui mal. Ale wingal na le wa tato fa nga solo tato ngalu. Au te pole. Fa wala saunoa. Ia, ele suine vai mongai fa lo tele. Pe te su mai tali mai la fionga se tal ale sa. O le tulanga si tia le tat fa atu ai. Mai ma we pe na mata tu le 3%. Lua fe ma le 3%. Lua fe lua fa 5%. Lua fe ma le 5%. Ale si tia le tulanga le 5%. Ia ole nganga na fa no nga lo sui. Tau amata tu ilalo. Ona ole o e pa u ia ile tūlanga le. E pa u ai tūlanga i le atunu e tau ma e tango fia le fo i tūlanga le tapa. O le whanonoanga na le sui. Ai watu pel tu alalo. E ui au WHO ma tūlanga whainga whaavai o tato ia ile. Fitsu lima ile iwa supasene. Ta o fwe tatou po le 5 lua ile 5 tolu. Al whapena. Po le a Samoa ia iana ia whaatinonga ma. O le anganga na le sui. E watu i whapena al tu alalo. Pile a mata atu i whapena pasene. Ia wa fua ile tūlanga ile tatou tutonga. Ia,
fa malia tua sui mamalu ya taruai ya o ya lava no le minsta ya fa sa fo ni so sa no ya tu le melo fiongale sui palme ya msalo le na manino lava i le forsanga nei le taiao o le pasene sa yai le tato tapa i tausanga e tolu pe fa o tea e valu pasene o lea ua pa u nei lalo i le 5% mo le faa marinonga le tūlanga lea. Ia au nei atu ngalu lau wa fionga le sui mamalu o se sitanga fua ina le lei i le o tato walu i le 5% ma o vatu. A lea ua pa u mai lalo i le 5% i le tausanga nei, le tausanga fou, ia ma le tausanga o le tuatu, ia o le tali vave atu lea. Whaftai. Ia, tu le mai lau fionga sui mamalu. Hava telele sui nei. Me mau pese umana ulaunga na e tali mai lea. Ia ole anganga na lea watu ai. Amata le tolu. Fa 5. Tisila foi le tūlanga le pusa moa le na e tato atunu. Sa wale pusa moa sa fast food. Sa wa also valis food. Pie penga tanta rio tatu tanta. Ole anganga lo fia. Le tfeto amata tu ilalu. Tolu fa 5. Ona o atu le tūlanga. Wai ele o pose lilo. Tele atanga te talanoa fe mai o New Zealand e whapena e tangata atu o tātou. E se. E alan tangata te pa i New Zealand wai te tongi te le reita New Zealand pe lufu valu e whensa unoa. Lusu vat tā lai le tūla. E a tātou. Tolu tā lai le tūla. A fuafua lela si tia mai po su tasi e si i le ono surona tāla. E fiala. E ono i tūla lela whengalu e ngatangata. I le tongi ina le pepsikaleti lea. E ono i tūla. Au whionga le whuktalai. E pele nganga e tau watu e whoine nale le nganga. E le pela whala lawe mai minsta lango lango e. O le se whai e tu pese kuma. Mali, lia langa e tua lawa noa. O le ale mafua ngal whau la vea. Ia, tai mo lawa noa. Whionga le minsta lango lango. O saum noanga fwile le tu la fwa. O le minsta o le sui Palemene le sa tali atu. E maua i lau saum noanga sui malu e. Te wha tonu mai le. Sui Palemene. Tau fai ma se apa. Ya, mali, ya, o sui fo vai maunga le se sui ese le lo fia fa mo. Ava tele. Ya, ma ia pole no tuitua. Lo fia sui mamalu. Ya. O le tūlanga i le popolenga le sui. Ona e tasi alfa te paale nei Samoa. Pat. A le lau te rua tu mal si tanga le nei. O le polenga ane te alu whapea mai whalte pa. Le kapungi a mako. O le mawhai o na matu ngā whatia i le si tanga. Lea lea iei tonu sama. Ai sila fo i le tūlanga te paa lea ma le laisene ina. Te masalo i 1.5 million. Le laisene le tutongi e whalte paa le tonu le tunu. Le lai pe e tutongi ta i 5 se lau i le tausanga. Ina ia mawhai e ona tautu wawa noa pea i le fwoi company. 5 se lau wafe i le tausanga e tutongi e le whaltapaa lea. O le pōlenga na le sui, ona e tasi al whaltapaa. Ia ai o lea ua tua yelsi tanga. A fuafua i le tūlanga o loo, iai le masar salonga ma le taumawhai pea tuu le si tanga i lunga whapea o le kensa. Ia tūlou wa, whai mai e, ia le roa, o mea ai isi mea kensai. O isi mea, whai mai e le te paa Samoa. Ia e leo i loa fo, te paa Samoa i le lipa na ula lausului. Ai e tau mafo i le pepa muspepa. Ale muspepa la i le ink, po le swai a fianga le na. Ai ue i lea, na le tua lalo a, e watu le nai tu. O le tatalo fo i le nei tu malo i lau fianga whangfutalai, i ale i lau fianga minsta. Ta paa Samoa, le o ta ua. Ea, mai maue pe ana iai se incentive e tuu i lau fai ta paa Samoa. E whanga ioia e le falta paa lea. Ia whanga io ina whaina leo te paa Samoa e saua, wei wha mamama me whapena, ne e mawhaienga tango fia o tātou tangata. Pea awe se incentive whaina le pes futau sanga e tax free ai, e ala im tanga luenga o leipa. Ina ia develop i pel te paa Samoa e maltau o ina mai whafu. O le si tūlanga e fiatu ina atu pela o fionga le minister, po sui Palemene. Tūlanga le tātou vā matutuila, ia ele o mawhaina au ina atu te paa i tutuila. Ia e peo tua lalo, ia peo tūlanga whaina le tato a toa Samoa le whai,
Ia pe le mafai na alu na lava malosi. Ia ai pe le mafai na loatu e maltapa ai na ia fa pena ona fa munia ina fo il falta pa ai mo ni la tu pe mau. O le va ai ale nei sui. Ile tu langa fa titainga le falepia tu lo. Pai lima. Ia le wale ai nei matatou. Ia le pe o anga i mai fa tai as company le Samoa la o fa wawina. O le polenga le na ne te e fa pena atu. Ai le tau mafata pa ai ma le tango fia. Ia o la ia le ia tau o tangata. Na te whaatino i nai lea fuafuanga. Nau whianga whunga whtalai o le tūlanga i whia a watu e whu maua lea wanoa le mea le vaipa tūlou. E a o lea o tātou tala noa le tapa ai le silane le whianga le minister. Po e se tūla whono e whaatontonu e langa e o tala e o mai nunga e penga te whailangi ia ua o pan fo isi atunu o nolo e se vaila au tonu tūlou. Matamata fo e lesi po le news ua o le teine pepe sita tu lo mo tale nei tango ave le mele fa u le pepe ia wa fa penala na o nai le pepe ai le wingal tala e avatu le fa longo me foi le minister fa le mai pe se tu la fono e ina e mafai on tang ona va ai le tu langa le wala le fa sa wale vai pale ton e vai pa pola ele te pa le fa pe u le e alu le wila e le asu e pele mafai ona ia i wale ma u le sa wa ton ai lo ise tu la fono fatangai ia ai se sila pe mafai ona mai le poporenga ona la fa faingo fie alo ma fanau wa onga matamiti o foi la longa tango fiele le toinga mele pe fa pe e faingo fie na ula pe ia na se tu la le fio mele fio ngale minister fa mai e se sila ne pe la se tu langa il fatino ino e pe o mau ai senga se pe le ai ia langa le wa ta wa le fio ngal minister so fo maloloina. Se tu la mai lo, fiong minister. Kai mole. Sa longa manaya. Sui le esele fi falongolongo yan tu lalo. E ya tu lalo fo ie le manaya se falo. Ba lo fa tai sui o. Pai bonga. Sui mo tu fo. Ole vai ngalo te pa le tau. Sa usingi ola umtanga lenga. O lo i lalo le tu la fono ale o te paale. Tu sale. Ia poltali atu la. O lo i lalo le tu la fono la valea. O le te paa le ia nei. Msalfo e stein wha manino atu ele. Mi e le sui pan mia. Ia le angangal na. Wha manino tuaile. Ma so ia e te wa ai i TV ma e whai mai o. O ulai ta maiti ma. Ia o te ilo ni mea. Ia leo māmalama pe ua eise pepe ua ulaina stapa. Ia e mo mia fola main whamaunianga o nā mea. Nei te ua whaatu se lafa mai nau whamaunianga i tono le whasu walu i tula. Tai. Ia, tula mai sui mat, whaawar sau no. Lau whianga le whangwhitalai o le suina i tūmu le awa. Pia no whai atu o tu alalo ia e watu. A whaapela o le saunga le multa te Mulinu'u i le mele le vaipa po le altua i ngā sikaleti. Ia le lei. Ai o na le nganga ia tu alalo se isi sila ane. Ina ia aua ne i alu whaapea o le si tūlanga lea o maua ese whaamai po le ane tūlanga. O le tūlanga lea. Ia lau whianga whangwhitarai tele ia mea satifia talano ai. Ia e pe mai tau atu le tūlanga ni tai au. Ia walawa nā mea. Pe o te talo ai e sa batu ia na ia fai tete al tapa ina ia ele u tapa ale fai pule ai o le winga la utala au ane i tatou whaonga ina le tūlanga e su e le tamau a inga ma le tupe maua i le mea lo i le ia tau fu eisi e tangu fia le tapa wai ele opose li lona le tu asisila fo i le tatou tala le tupe le sau 5 miliona a mai e fat o le ngā fatia ele e ia kampani o whaangaioina le pelefa pe tolsu tasi miliona pe tolsu lua lo mai lalo le kampani nei fai tapa. O le ema whai ana lato te tōngia e lo awina ati whafo e ngase. Rana winga. O le ata tu te ngālu rue whatasi. A le pōlenga o le fo ele atu e pa ui lunga le atu nuu. E le mawhainta tu whai atu yalu whanau kūd ka pa. A le taunga tāla leo le ai. Salo o le vaiaso nei po le vaiaso lea. O le asui fo i whanau longo le atu nuu. O le sfu tasi tāla. Ia e whapenga o whela iei. Wa a pius lo e tamaiti, ta ngofia lo malesi tu e ngā ta paana whasaina.
ia matulanga fo le ngoi wala ale lava te mau ai ngai fa tau te pa ile uti pele fa ingal wenga ale la mana o ai pepsi kale ki alas fe la mai le tupele no le la si ti ale tau ia manuia la fe ngat fong talai la fo se tala le nei tu malo pa o papa o tu alalo e vatu ina ia mafai a ona tu pui fo le fa mo ia la sa vatu tu alalo vai monga tu le mele pe fai le mele malango lango ile na ia se ala yo tatu sa ala tatu te ia me ton manuia ne ia so le fong talai mo mot alo tau no ya tu na me suyo fong ti fong fono ya mo moanga fakal fakui la fong ale fong fono pes foi pe maulunga ole ei mauka ya ali ti ile saul vai fong kio ke mangkua le kala se fo langa se kasi o uso o kamai sa vai le kaumua ia fa pe fo kamai sa fai piko ko le ma fa me walu le fo langa o ska ia ile ma ba mo fa faki le akuasa peleo le kamalo sa fai piko lu mal kamalo sa fai piko lu mai le so ngai ngo yo wa ka wala awi lo ngo so lo sa fai mai piko ko fa mole so ngi mai wa kari ngoko lo na sa ho nga foi le vai male malo losio ho mo faki kamala lo sa fai piko ko lo nga swafo puria pele puria le kamalo sa fai piko ku sa le leia ka u ai lo nga foi lo vai e fa penga foi lo vai e ai vai we kapa nge ye ka ka ku fa penga ngi ka ya lo fio ngon fong ka lai yo mai ngai ka pa le ka oi le ka le nganga le ku inga ye se fa maru manu mai fa pale mai ya wa foi le fong uso le fo ka wa fie ngi fo yaso e mo le ku le nganga fa ke kere wi a fo inga ka ya ka ko le weekend ya mar kele fo yo fa fi ka ulio so ingo le so i fu me le ya le lavo wa kai mai le ku lo ko so i fu ma lunga fio ko mai Palemene sui Palemene male ai nga minska poi minska la ngolanga mi fo sui ba rum io ngi mauka ko le yaku male nga fa lo i fa li fo se la ngona ile u mikele ele ulang foi pe nga ka ko fo se foi le fio ngile sui Palemene o mo la u fio fo kalai lewa sa ngole minska por le fio por sui Palemene valu pasenge sa ile ulang sa sikang horinga mo lewa top mai na lo le paseng ai sa ia nga ngau kaing la menga le si sa o lunga se fut paseng no ole manga o mia ia ka ko ku pe mo ai me se le si le vai nga le ke le revenue le au mai se ko fo ia ile fo le wa ka ke le ngi me se fa mai le kensa pe ole o le nganga kongwa le ku man ka ile so i fu malo loinga le foi ke le fa la wilo ai pe nga a ginga le ngaka o ke le bise ai me se foi o so ka inga fa ngi o po ma un spepa o le fa ki kia le ka uma fa kapa makalangoa nga po ma se kasio o fo ma inkia fa mai longa ka ku po le ale ka uma wa lunga e kui e le ka wa kapa a maripia e fa ka wa le ku e fa ka wa ka ngaka o si le para ma fuanga ai fa mai longa ka ku nga fa fo ma langa o le soi fua le ma le nga kulo mea yo a le kulanga le pe e ma volunga ile va ai le ngai kumalo
o le whaamai le kensa wā pe o le si lea a fianga kere o le soifua o le mamanu o le kong. E mafua mani ka pa. O longo winga. Sa le ka kaulanga pa ua ulalo le 5%. Ai sa koe ku ulunga le 10%. E kulanga la ia whaapisingisi. E ke le revenue o ngā kokongu. E maua mai e se kariki lea. A o foi langa ka ko ave fafo pe ko kuila wa le mbonga ko kuila kele ne pa malu la ko we fi kele le skale kila ka ko le fai ba kele mo lunga fora ka we ave fafo ia musiki e foi ia na ngisi foi ko pe maua mo ka ko ai se ka fi ai ia ai mese lava le kupulanga lava pe o le lava ka ko kilo e kupulanga fai mai kele le kupulanga la kiki eu vai uma rosi que le mafua mai nga fakia ka me kiki nga fa kausi kari o ngore ka ngofi har ko la longa ngi ku malo anga ku ai lunga sul paseng o mo kwa manga ia o le sira me ka ko ke a puki ai o le soifua e me se la ma ke le fa nga lai wai ile kulanga le ile fa le pizza ra totis pizza e fonga fa le lua o le piko la lo skip fai asi ofo le kalabo. Aua mafua nga afota ka mikia nga wha kausi kari. Onga o lai ka ngofi. Pero risi ngai kue, ko si tiri waira o fionga le. Tui Palemene, o fionga foi minska. Ia peo le nganga ngi kumalo. Onga ki kilo foi le ke leo ka mai. Ia le foi mo so swangi foi. A ko mo se foi ku peke. Fa ve foi nga foi ma ko au wale fanga lori ku yuka. Ia ai kere o lo foi le fionga le minskao fale mai ia po na foi se fuanga e il kulanga le mese la ba le ngal sikaliki e wa afia ai le soifua le ko ho foi ai ka mafa ai le mo finka ko ka fia ma lo sin ka ko ngai man fala wiloa inga ia ku iki ia ngai ngai ai la ngor nga kula la vole le kan ka soifua angel bak ia e kong whaila mai wha amalia manga ia e peo ngai manga kuia wa kule koe ia kulanga i le mai maa ue peang wha pe e koe si iru ia leu wha ngolonga wale manging ia leu koe pau lalo ia e koe au koa kui lau whionga le mingiska ia se koe si sirang ia i vaenga ia peo le meanga le ku ka uaranga ale wa ai ai kupulanga lalo meso wha ngau ia mali wha lalo ia ngali e lau fiona sui mausi tula mai lau fiona sui pani i leo lea nganga e whaalawe le saunoanga matongo fia le sui ana sina mea lawa i fia whaasao lau fiona o lea o lo tato iai i le sitanga e le o pau i lalo le tiute o le tapaa o lea si i lunga i le sifulu 5% ai o le vaenga e ta i 5% i le tausanga i le si tolu tausanga le mea le lau fionga mo le whaamoninonga e leo paual meo le pau e leo alu lunga le 8% le saia e leo whaawau le 8% a leo whaawau i le 5% i le tausanga mo le si tolu tausanga o le si tanga o le silfia whaftai. Tuet mai lau fionga sui ma? Ia, whafkai lau fionga le whangwhakalai ia le lau o mangingo la si walasia ia am kua fo luas fulpaseng ia le are me kuai. Noi, har ka ua ngā ua folaku se langona o le vaai ai kupulanga. Me se foi o whaanga. Wa ngā whakia o ngā whaakau si kareki. E me se melo koe me kawinga la o whionga le whangwhakalai. Le au koe kakala e whalo loa whaakau o si kareki kasi. Si kareki lua. Wa whaingo o fie ai e alo mo whaanga. O ngā whaakau o ngā nole ana whi kua le whai ai urau lai. Pei o le kuunga. Lea e wakbuai se kua lalo foi le whionga le min skapo lo fiong sui Palemene si sa o lo se fu yo ngau male marquês lava ka ko pe mo so so ni foi ka mo ai ngol ka ko ia fa pe bo kerikong yo pulanga fo skalik ia la fa fonga mai al fiong le min skapo fa ma le ango le ka ko ki me ka winga so spe pasikaleki ia nga lava sa wai malonga fa si silanga ka ua e te oti i le tapa e te ngase i le tapa ia ele mfai ngo kia ele bai ka fia le lama fa kupula ia le ulola
Yo foi le au kama whaava. He peo le ngā. Au whionga whomwhakalai. Ia ai, o le whaama ike whange kai au. Ia maro whaafitai o mere le umalawa. Ia wale, nguia ma le alu ruma. Ia o le kako maro ma le kako kungu. Ia whaafitai mo le mako mongo muia fo ile. Whango le kai au. Lo, tai, no, sao no. Ia, se tule mai le. Sui mamalu, mo le sanganga numero tolu. Ono po sala. Tai le noa. E ke taro fatu le o fionga, Fonotaga. Fionga le Palemene. Ia whape foi a ngā kapineta ma Mr. Lango. Ia me se foi le i tu malosi. Lo angai le whainga malo. E le angai le whaftai. Whaftai le atua soifua. Ua mamoli mailo to soifua li nitai a fau. Ia. Pe ana watu foi se pea wa uleo te pese atu pea le bea lofa le atua i a Samoa. Ona lo whapea lava ona a mai le whamanuianga i le suau ure i o lo o tawhi tonu no mato a whioanga. Nu o la wa. Si le whiawoi le atu nu ma le maru le Palemene. E le o na o le au wa ale a mai e le mea lofa. O le anganga o le atua. O Samoa. Samoa le mai e le whamanuianga. E leo whapeo sainga le e mai whamanuianga. E leo New Zealand po o Amerika Samoa. Le ai o lau whanua o le malo tuto atasi o Samoa. Samoa. Whaftai le atua le pure whasoa. Whaftai o lo manuia le atunu. Tele tala e whai foi meo. Me ai o palota ia mai tu whahape mai ua. O le fast, whape mai foi. O le hija pipi. Ai ia lo mauare a watu e au ia. E mai e le tu malo, o e filifili mai oe, e lo tu malo, o tangata. O e a mai e le atunu. E lo i tu maro e le a mai a oe whapea. O no a oe. O le hita pipi. O au. O le fasta wafo e le intu la fono whapea. A le tu la fono tatu. E whai le tautua. Whai le unga luenga. E whai as uma. A e le i lo i tu malo. E whapea fwe una tofia mai oe. Ai lima tau sanga te sawen no foa. E tai mai oe le e whai se leo o wale i tu malo. A e le whai au tiu te tusa ai. Ma le ami o tonu o si whanga le atua. E naro whatu le. E le o di upua manei. E nao le tua lalo. Aua le whai me whapito. Aua. O le anganga o le tulafono le mai. O le ale me le tatisai. O no minga o le sosa. O le ale sosa. O se vai. E ai. O le mea le o lo whapea i la langi. O le atia. La, o le money. Follow the money. Follow the money. O le wala le maua il tupe. Fair. O le tato le o sa ili tupe maua il tupe. O le tato woe whaonga le tupe. E toi maua mai ele tupe. Wa principles i o mea. E te whaonga le tupe. Whato singa mai ele se angongo isi tupe i tu atu. O tupe le la e whaonga. Ai ei lane mea e tu rai mai. Wa o le tapa. O te pao le whaitari o le tanga. Wa umana a mai e le atua i a tātu le loto fuatia i fo. Mina alo fatele na mai i tangata soi fua. E whai ei lo whiwhiringa. Pea fo ina whiwhiri le atua i a tātu uma. A e mo mana o mia
E ala o le atua, e te savali i ala o le atua. E le whaingofi, e whaingata ala le manuia. Ai mana e te malaia. Sa ili ala le malaia. E matua mafora man tangofi. Wa whaingofi, uma me uma. Ili ala la lea. E tatou soli. Soli al polo inga na mai a tatou. Furu polo inga na mai le tua ia mosi. O te le whai atu la o te whai whi au are no, tu atu ni tai au. Ai o te whawhetai. I le nganga me tu rafon. O leo sa ili le manuia. Awale atu no. E mon. Ua wha atau le sikareki. Mai le pepa sikareki e lua se furu. Ua whatau te tasi. Pe ama le lua tara sikareki e pe le whatau ai. I tua. Pe tāra e. Wa ia o te leu laula. Ia ai eri me ngā tfuelele. A tala noa roa mana, ilo tala noa lea fiafi. Ia mwhapea tu lea. Se i kuku masi sikareki ngale se me si. Hi o tofo. E foi pe relax, ai foi lele. O te whaftai ala tūlanga lea. Ona o le mea moni ale tupua. O le matonu. Ia, si fia foi. O ngangai maunga, toru. E sa iere moangana masani le tunu ia soia. O le awa amar fil te pa. Mo ia. Wa ia soia ia matou. Isa vai. Malae awa. Tele fil te pa sa fai. Malu ngol mawe lai sir fil le lau di wasai pakamea fo ia illa tu falolo male ai. E sola sa vai. O fe hoa i tanga tol matonu. E fe avea ili fil te pa fatau. E o i tutuila i fatau ngā matou i tō maro, matanga. O le sa ilinga la tupi. E li whaingofi. Wa e alu le tāwale. La e tā milo nei sa vai. E te whātua whaere ainga e te halu mau fil te pa ai e pe iau sai te pa. Pe lua se fura usai le la alu tā milo ai. E uma le vai aso, whātua e o mele ainga. A le almi tupu ai, o tupi. Tele o tupi. E whape e aso nei. O le taunga tāra, o le te pānang, i le tau mawhani. La tau pānang, te pā. O na ua, toi whangu mai ei le mana ole. Wa ai, i le fil te pā, po o le kipi te pā. E ohe le awa, ohe le awa. O lo tele ele ka pā. O le maula i le ato lo whai ele te pā. Ele paero, ele le luli, ele le mole. E sa meia mo meo. Po masima. Ia, e masani la tangata. Wore toe filia te pā. A ua utu lale. Whara rama. Ki pima vifo. Keui tonu talongi. Plastic containers for. E whai mai le mau. E ho le lua hawhi tāra pe a nsu te pā. Pe a tumule. Ka lonele. A ua whai o boieli whai tau. A e o lo whai te pā. E ho le lua se furu, toru se furu. Ia containers whapea. E tūtomu i mo meo. Meo kipi. Ha. Te pāna le whai le. A e tano la e whao popor tupe mele. A toru se furu la ia. Ka lone ia. O tūtomu a e lua awhi le. E maua mele. Ka lone le kasi. Alono, ua onu se furu awhi. Onu se furu awhi tupe. O te tā ua vanga le nga e mo i tala leo te whaia. O mawai ta vale.
Mau ai whale apa. Wa awe ai whanau ia onga. Mai le o nā oi whitanga tonu matunu. Ori ki le meni lei. O whai le mwhinga oe whaifua. Ia le kua o ia walae. Kele le tupe. A leo te tau o le sos. A la le mea le sos lea. E le pēna o tau. Follow the money. Whapena e maua. A wala la ia watu I luma le atunu. A lai whaafonga le atunu. Tele a wala le le mwhena tatu whaonga. O le whamei taun tarso I whonga sa. O le matua I taun tarso I whonga. Wa wapule ale whaloloi e tau alana aloha. Ia langa whamei foi. O le makete whapena e operator. A tele le oloa ua taungo fie. A titi le oloa ua taungo ta. Ai ta ua waenga le me tautupe. Ono le nganga tōnu alea au te tautonu. E aona sa ili e tato. Ta tia ia lupule pa pepe na whai maia. I le tamaro whai lele. Le a wau whanu so o tau. Vai po le ase me whairo maro ia te oe. Ai o te mana tu ni me whairo maro ia te oe. A se me te whaia moro maro. Ia le nganga nga e watu aile. Tu alalo. Ni tai au. Nga usau te re te launga le vaenga. Antasi le vaenga o te musu ai. Le tu so. O si so. Nge ere le talafoile le whai to in fia poto. Ea. Ia. Ai o le ua sabali le lua se futa o sanga o tana noinga le tapaani o levon whai neve. A le pasene la e te ilim pasene tolta o sanga le si tia e tapa. Ia. Pulea. Ia wha me pulea staff ne le lalung. A wha me fui tamaloa ne vi. E pulea o e whekeri te kau au pusi. Eoi. A wa whenga na whangtalai. Ia o te loa o ele stanga te fia te pa. Whai sau tonga te pa Samoa. O le tau fufua e. Ko la la wala e mai se kamaloa mai oi Cuba. E tauna mai ne e a o mai a tāturu whenga sika. Wale wha le te paale na mai e sia mangi a tātou. Na mai soro mona e ma Papua New Guinea na mai te paale ma Amerika South. Le la na o mai nei. Ai a mai e mai nei a mātou. Ai tau nu mai, ia tamasa sa o ale whai talia, wha talia tu. No mai le misionare lo te pope ma te pa. Ia rea, lo manuia ngā o tātou. Ia, le whawhonga ngā le tunu, ia me se whai le mauta nei. Ia manuia lava ia, le nai tua le mauta. Ia sangai ane a ia il taia, ia toa whionga e minsta. O le tua laloa ia toa whionga e minsta. Ia tua alolofa mai. Tara alolofa mai nei vaenga. E le o ni kei tia pipi le whai atu. A o suli moni o le atunu. Whalaro lava. Halo, saunoa. Tau fo le whaua. To mamutua fo u. Le mauta. Whiunga sala. Ia wai e le o afia tau tapa Samoa le tula fono le. Ia e taua le unai o tatu tapa Samoa mo le. Ia mo le tau maftapa ale tunu. Ia e maloa whaftai mo lo sao. Alo fo sao noa. Ia, le mai te otu lau tulai masu i whaleata number 4. Whaftai lau whionga te whongtalai mo le awanoa. Ia wai luma o le tuan nei tai au. E te ina ele nei maata lau whionga i le whongtalai. Ia wā fwoi le tua malonanga le lei ua. Te ina mai esa i whomanuia o lau whionga. E me se sui ma malu umo nei maata le whio lau whionga i te mai te Palemene. Sui Palemene pa pe fwoi le ngā kapeneta. Whionga i minsta lango.
Ia hape fo'i sui mamalu mo nei Palemene. Te nane fo'i le tāpua inga o tātua tunu. Mai se i e kale sia kerisian uma i Samoa. Ia olo o tāpua ia tātua whaiva. Moli atu le nganga whaftai lau fionga i le Fonotaga. O le tūla whono e peo na wailuma mea nei o le mauta. Pawal me whatau wai nai nei i tūmalo. Ona ele o se tūla whono hoi le e si ita i ai tau mafa. O le soifua o le awa e le tau mafa ta paa uma, tangata uma. A mai se le malu lau tele o le tunu. O le whatau wai na tūla whono. O le si itanga hoi wa au mai lau fionga ele. Sui Palemene. O le te tau wapa i atu le ta i 5%. Ia sa u whapea po o le atonu wale anganga wa e. Ia au te ilo. O la e silfia le leia lau fionga ma lau matanga luenga. Le tūlanga e peo na au mai e le si tanga le ta i tausanga ma ta i 5%, 5% le e wa atu e le si tanga i lunga le. Sul 5%. Mai langolangoina ele to malone o falatan malfa le tu la fono o el ma mene el marto mo le sitia o le tau o le pa ia pe o le nganga na lo to la lo atu lo fianga o ke lo fo le tu la fono ele kaunga la unga umi ka ko mauka e pasi lo tu la fono e lo fianga el Fonotaga o te fia vel ne ya no e fa mese tuai le ia le ainga o le tulo sa tu mafono se o ainga pele to amua faleata wa le tu malo le fionga ya Mulinu'u le fio tawa ma e fia foi por salue ma fa pe foi le fionga el manu al sangalala ya fa pe foi to fa ya vaila wala ngia to amua le fio anga ale ma ulumo ia fa mese le nganga le tua le wala o pa ia e loto tina o tol whanau pele ia loto tele o tato soifuanga lava e whapena lava. Lea ua mori maile e au hoi o wale nā vai aso. Ia tato soifua ia. Ia lau fianga Fonotaga o le saona nei tu malo lau fianga i le sui Palemene. Te mutua lango ina lau tu lafa. No mangisi aku lafanga uma e o mai le ofisa o lau fianga ma le ofisa tute e maua i kako kupe maua. We need money. Manu e tele lau fionga Fonotaga ma tatu mauta whaftai. Alo, saunoa. I lau to whale ngua mtua. So i maru mai whaleata numero 4. Ia mole langoina fu tatu tula fu to whaofi. Ia, talo lau tatu taunu tatu te malolo. Ia, le a toi whaau si tasi sui. Ia, pe a tatu te liu mali tatu malolonga masani o taeao. Whatati ese ngalunga whono ao. Molan malolonga masani o taeao. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas. Wa'ualia.
o te whasisilatu ua tua mtaria neta o manga le whono awhai tu la whono. Tua te liu mai tātou malolonga ia i manatu ua sao i alo le tautenga ma tali ngā sua le pa ia o le Palemene. O mau fuas whasi ngā malosi wha o wal tātou ngā ruenga. Ia, whatati ese ia ngā ruenga le tātou ngota ia olo. Ua uman sao noa le sui malu mai whaleata numero 4. Ia, i manatu ia. Lau whionga tamaitai Palemia, nea wanone mo lau whionga. Whaftai lau whionga le whongwhitalai, ia te manatu sao ialo le talinga sua al mauta. Ia whaftai mo le whasiringa marosi, tāpenanga lau whionga, e me se fo ele mamaru o le au nanga le ofisa o le fono. Ia o te tula i atu e whaisina whasirisiranga, e lo se lafo po se la unga i tātou tū la whono. Ia ai i lo tūlanga whaataitai o mauta e au pēo na a watu se manatu i le fuafuaina o le tātou ngā nuenga, o le tātou tū la whono o lo whaanga solo nei. Pēo ni si le fia o lo whaia i lalo le tūlanga whanatinati, mai e le wha moe moe e wha mai e alawa i le tātou waso whai ngā nuenga le nei. Tātou tū la masani, tātou te malolo i le tūlae tasi. Ia, lau whionga i le whongawhitalai. Ia, o po whelawa le whaanga solonga o le tātou tūla whono. O le fo i olo o maitawina i le pepa o ngā luenga. O lo o iai nisi o tātou li poti o lo whapea na mo bia le whaanga solo. A tāle whianga i lawa ma le tātou taimi. Ia, ona tātou se e atu le iai i le tātou li poti. Au te manatu le paia o le mauta ua whaanga ngase foi a tō whionga i le nāwa i aso sa tātou whianga i ai ma le tātou talo le tupe. Ia au le whamoe moe le nā e tau na whasisila atuai ma whaalatala tātou foi i lo tō whingalo. E fua i ai le tātou ngā ruenga o le nei aso. Ia, so i fua mai e manuia. Alo, sao noa i lau whionga le te mauta. Whionga tamatai Palemia. Ia, tonu leu whaafonga ma le manino pa i o tātou mauta. Ia, o le tātou toi aso whono nei, i e hoi manatu, mawalunga, i le tātou tūla whono. Ia, e fua me hui e le tātou ngā ruenga. Ia, tātou te malolola, o le tātou te masani o tas. Ia, o le nganga nā peo na sao noa te mauta. Ia, ua, tonu fui vai aso whaao ngasu tō whionga, te leo ngā ruenga, maloa ngā ruenga. Ia, le fua lana, o leo fua ai tātou ngā ruenga nei aso. Ia, male ngang whaalalo, ia, alo, ola mno stasi sui malu. Ia, lewa, a tula i mari sui o, ia, o le ipata tupa i lunga. Ia, na so ele male, sfontu vai tae mai. Whaaftai ro whionga le whongwhitalai. Ia, o leu sau noa le tamaitai Palemia e, o le ngang whaaftai le. Wa o leu matu i whau le, o le ngā au fo ia. Lau whionga ma le malu mota. Ia, whaaftai mo tā penanga e mai se fo i le, fai lau tusi ma le fai ngal whono. Ai, o no le tūlanga pe o na iei le la fōua. Sau no iei tamaitai Palemia. Ia o le atamu whai nei tu malo e whātuputope atu se manatu vai vai. Ia e tu sai fo i ma le tūla whono tau whaawhi uai. Ma mea. Lau whionga o le tūlanga tā ua i le nei tūla whono. Ia ona o lea e iei tūlanga fo i le ua siitia le tūlanga i le tiute. Ai, o le mea tā ua i le nei tūmalo, ia o lo o tatala lava lea wanoa i le vaenga lea o le aia tatau. Ia raiti a fo i o tangata i tau mawhani tapaa. Ia pe ona whata ua i lalo o le tātou whaavai. Ai, e iei le se mātou tu a lalo. Ona o loo iai le tūlanga lea o le una ia lea o le whaititia o whaamai ia fo i le pipisi ea a fia mai te pā, pe o le cancer. Ona o nisi o a fianga. Ia ona o loo tele lava wha maunga mai le ofisa o soifua malolo ina pe ona iai fo i lunga o TV ma upenga ta whailangi. E mai maa uepean wha pea o le filifilinga al tangata le tau mawhal te paa a fia ia na o ia. A lo iai ia tūlanga fo i le o le a fia ma e le o tau mawhatapa.
I le passive fo i le o le me fo i le o le. Nea pe ona ia o le asua o le au mai i te paa. Ia o lo fa pena na mana vaina. E isi fo i le o tau mawhai te paa. O te loa o le na laina fai fo i si tātou tu la fono i paia inga o tua nai. Ia e pui ai la i la tau nei e le o tau mawha te paa. Se vai ane lava ia nisi fo i moto o lo fa peon tau mawhai te paa. I tūlanga lea fo i le tonu no fuanga fai tele. Ia maisi o fale tari malo, fale ainga o pasi ma taxi. Ia ona o afianga ia. Ai, o le ai atatau ai o tangata malona faitalia. Ia o lo iai pēr tūlanga lea i le tuu leo le tapaa. Ia po le tau mafa pēr le tapaa. Me sili o lo iai lava le tūlanga leo le choice al tangata. Ai o se mātou tu alalo. Ina ia una ia pēr tūlanga leo le pui o le tūlanga tau soifua maloloina. Wa o te iloa o le ua iai nisi o wha maumaunga. I le tūlanga o le tupe maua mai le tapaa. Ma le tupe wha alu i tonga fitinga. Mai se lava le anga iatu le i fafo nisi fo i ua iai ngā se ngasi tu ngā. Ia o le mawhai o na tonga fitia i nei Samoa. Ia ma o se tūlanga e pei e subsidai sai la i le tūlanga lea. E iai la le manatu nei tu malo. Ia e maana ia pe anwha pea e tau te anga i lunga i. I se si whainu mela i lunga aktu. E pe on sau noa fo i niso sui. Ia le o tato a mata 5%. Ia tato a ngai a le 20% po es 10% ma ngai a kwa i lunga. Ia le ngā o fo e angafi. Ia o kā kou le sia kungu piko siling ma ua lalo. Le kau o le kapa ai le region ngā kā kou Pasifika ma vea New Zealand ma Australia. Ia wa pe o mere e Australia pe e 5 ka la i le pe paskaleki. Ia pe o ngai mea ia fo i lele. Ia ngā kua e ala i le whaikalia o kangaka. Ia awa ia kua ua kau whaisi ma mawhai i ronga ia kama o ainga. Ia se lengi ngā ke mua. Ia ngā whaile o lang whidwhidinga pe wha au. Kua ia kūlanga o awhianga zoifuanga. Ia pe kaulonga ku. Ia le kapa. Ia o ia awhianga ma kūlanga whaapea. Ia o ke loa se kūlanga le a whaapea e si ia kūlunga le 20% e wha solonga i lunga. Ia si ikanga. O ke loa le a mauaisi ngā wsosoangi. Mai le kako kupe maua le kapa. E kau mwhai e subsidai sai ia konfikinga ma kako ngase ia ngā ifafo. O a fianga ia. O le si kūlanga. E au wai fo i ngei kumalo. Le kūlanga leo koe kau mwhai o kako kapa lea. Le kako local produce lea i le kako wa kapa. Whiri kapa ma le kipi ma kūlanga isa iai. Ia o renga maua whapea e le o maua le quality. Ia o ngai ke Iulai ia ingisi o kako ngā kamawhai i lea fo i aki ngai. Commercialize fo i lele i se kua ngā quality e kaunga ngā iai. Wa pei al kere fo i o kūlanga ia ngā kamawhai e fo i ngisi o mea. Ia kamawhai e wha kupu maola le aki ngai leo kapa. Wa kasi ngai kumalo sa kele ia le. Ia kapa sa wai keimi ia. Ke mai kaua le vaenga fixe fulu whao ma le valse fulu. Wa o ngai kua, o mako mea sa fai. Mai se ngu mako ngu o lalo mangu. O isa kere nga sau o ili fit kapa, wha kau mai ngai mako ngu kua oi. Ia mako ngu ia pe o marus i angar whaungsea. Ma ke angai ngai lalo mangu e, wha kau i whaungsea, ia kero o alo mwhoi whanga o lalo mangu. Ia ngai mai wha kau mai fit kapa ma mea ia. Sa ia fit kapa fo i wha ko ang kapa ai do mako ngu. Ai sa le kele. O ke loa se kūlanga fo i e o ngau kilo iai ia. Ia i kumalo, mai si o mako i kumalo. Ia wha o ngāri kako pro ke kira i kumalo. Ia wa e peori merea e kupul keimingei. Wa ngai fo i ngau le vao e kule kako ukalo. Ia o whai fo i mawhili ia le me kua o lo. Ia o ke loa o kapa. Ia o ke loa a kongu e de whakama. Ia mwha leanga e me kua o lo. Ia o ke loa fo i lao le a ngai ke ua arua fo i. Wa kunga ua fia ulaula fo i a. Me kua o lo ia imba sa ki ia ia ka ko fa ko angkapa a o se mea ka ua ma fa mo ki ma fa ku puai fo ia ngisi o aki ngai ia ko manga ia ka ko le ka ko ku ka wala ku i kumalo kai kas wa le maule ia le ke lo ia u keimi ia vai keiminga ia sa kele ia fa ko angkapa sa fa ka wa ia kwa ia ngisi fu sa ngai mai ma ke ki nga vai keimi ia ai o kulanga ia le pe evacuele
o se ala ngā kupe karafea ngai foi. Pea whapea kau whai loa, le wari kako Ross, ia e kau whai e testaia, ia kako kapaa ia e local produced. Po le hare koe ngā quality le mga umia. Ia kongo leu koe mau e kako le raw materials po le lau kapaa lea e ngai. Ia, wha ala ia lea ele PAT, ia e manufacture ia ele kapaa. Ia o le lau ai ma le se lengi wa ke rol kai mingi. Ia o le au mai le raw materials i wafo. Ia mai la ia e package i kako i ngai. Ia ke roe le ke le se kako, au ke roe ke le akse me fasili. Pea whapea producer kako le lau kapaa. Ia koe package po la ia le ma kulanga whapea ngā. Ia mwhakau aku. A le kulanga ia i le whamua pe o au mai le nganga kula fongo. Whafkai koe i le fionga fo i le sui Palemene ia po le mingska fo i o kupe maua ma kiuke. Mai se fo i le kamai kai pule ma le lako ofisa. Ia le ka pe nganga o le kulanga o ngar whamua. Ia i se Samoa so i fua malolo inga. Whaikikia maikanga e mo mai le kapa. Ia a o le whaikalia. Ia o loo iai lava le puipuinga ka ko whawai. O le loko fua ki e whalkanga ia. E ku ua le kapa. Ia pe whaawau ai pea. Ia pe o se mga kupupu lea ngei ku malo. Kusai marga ko kula fongo maranga whaftai. O, whaftai. Ia, la vanone le susfono mai ala tau sifo, sut matai. Lafte mo le amanoa, ia, tula ia tu mal whaaloalo se i, fo isina sao ne usunga fono tula fono ia, o le ua, maa ua le sui, pato au maatuna sao noa, nisi o, ta au pusa fietala noa ai ui le la, whao ngā le taimi o na o le ai, uti fo le tato taimi nea so, o le whata ua, i le nei sui o le soifua malolo ina. E le tā ua ia tupe maua. Mai i le si ina o le tatou tax la fonga. Ai tā ua le soifua malolo ina. Awa au olo ne puipuia ma whaititia le soifua malolo ina. Au olo i mata upu whapea. Po oa lama mata upu matu la fono e au mai. E lango ina lama. E le atunu. Lango le soifua malolo ina o le ola le na. Ma le manuia o le atunu. Pe a soifua malolo ina o tātou tangata. Le a fo i tātou te maitau. I le telefo i o vanga tupe o le tātou talawhatau. O le tātou talawhatau tupe leu pasia. O lo alu lava ona o le soifua malolo ina. O le tā ua le nau tu la fono ne. Langa te tonu o atunu umalalangi. O le fofo lea. Au tasi umatunu o lalangi. O le fofo lea e whaititi ai le whaanga ina o le tapaa. O le si i lunga o la fonga. O le effective, most effective way. O le si tia leo tau o le tapaa e ala i excise tax. O a fianga la, pe ona maua nisi e sui. Pito ia a fia e mai o la tota mau a inga. Ia whapea fo i ia le tupulanga tala vau. Ona ia leo le manatu pe ona maua e se tasi o sui. O le aia te tau le nā le tangata i lo le me tau na whai ma le me le tau na whaia. O le winga la se tala e tau o vatu. O lona winga. O le atele i na foi ia e la le nga fatia le tau o le tapa. I le tātou tapa le Samoa. Le tau a vatu ai se manatu le fio mai le fio ngale minstau. Fatu anga. E a tau mawhai loai. E a wau whaatasi mai i a lea au whai whaatoanga tapa. Ina i mawhai na regulate. Pe mawhai fwoi ona. Whai se tū la whono i mawhai ei ona. Whai tau. O la tau fwoi whae le leanga i e mawai fwoi a la tau tupi. Taipei al tūlanga le awa. Wa tele na whaititi e nu i tual tau mawhai pia. Awa toi fwoi a la tato anga le ai toto. Pe whapeng nā se aungo se manatu. Ia toi fwoi loa i la tato tapa a le ai whaatau. Pe a tele lau whai whaato anga. Le wei les Ross. Ia e abeanga i ai. Pe le mawhai fwoi na maketi. Whafole raw material. Po a fwoi nisi whainga. E mawhai o na whai. Ina ia toi mawhai o na maua mai ia lesi products. Lea e mana na o ai lesi kaleti. A le aunga ato o se tala. O le
Langolango ina tula fono. Ona ole puipuinga le soifua malolo ina. Ina ia whaititi ai e o loo ngase. A wai a vea le taumata. E sao ea a fia lo lato tamau aina. Ai ole fofo lea le atunu ale lalolangi atoa. Moso se atunu. Manuel fono. Alo, sao noa, lau whionga sui mamalu, mai ala tau sifo. Ia, se tula mai lau whionga mista whatu anga. Whawhetalai sa manatula vai le whaalawe lawe le. Sao noa ngā sui mamalu ono lea fia mai eile. Tasi o tātou o loa wa levan tātou soifua mai eile tapa Samoa. Lua awhe malafitu na wala ulia whaapitoa mai eise malanga. Me company sikaleti lea le South American Tobacco. Sa malaudia whapitoa mai eile minista o whatoanga na vai tau. Leu so ia tawaki tiona. Ana mamalanga ila na wala au watu mai eile ma lo te sau mateo ma tawaki tiona le malanga lea. Sa mato wo ila i el susu anga tonua le sau noa i eile. Fionga i haliman manu. O umana whaile susu e ngā atoa lava i le tātou tapa Samoa. O lai tātia umana whaamaunga nā susu e ngā tele na whai. Au almena mātou o, ina mātou o o se mori maur company le na mai post company mo po ni tangata fo ye o mai na sauno mai ai mo na ma o ila ia male yonga minister o fato angre na vai ta mo se tasi o fai pula le mot na ma to wo Switzerland ma to wo Cuba ma to wo South America ile me ton wale ile company tele le ta o South American Tobacco ma to mata ai ile te leo le fo iati na e mo tupe maua ase atunu. Al mela na ele a maia se raw material mai wafo. Ai whao ngalo tātou tapa Samoa. Ma tūlanga na matua i sa iri le iei wha maunga na matua wo mai. Ma le tala ato lea whare tapa. Wa talia alo ia e mo i investors no mai. Wa tau lona whai. Ia aina matua i ma losi le whina o le health and nāteimi. Ma le WHO, ma le WHO, na le whātau i nai. Au le maula vaia lau whionga le whongwhetalai. O le i nei Samoa, leisi o loa tātou. Tātou no nofo ma tātou. O le fo e whao ngā e tātou. E whio lololo na a whianga soi fō maloloina. O le tātou tapa Samoa. E le ai se nikoten le e a fia i le soifua malolo ino le tangata. E le a ia ina lava le a ia tatau o le ua tātou tala noa. E a tātou tau nuolala i le tu o tau tupe maua ma whaatoanga. E te le au ngā ma le tamari anga o le tātou tapa a Samoa. Pea whapeo tūlanga na e te tau na tātou titilo le si tu. E le fau, e le ia se atunu o se tu malo, po se nu o Samoa, e le iai. No ola mai fo ia wi me fo le sa i lo di fa la tai e la langa el tina lo tina ya me fa sa vali la wal al tato lo tapa lo fiong fo mftelai it's one of the best o le maure na lo fa sikaleti le na mato wo ai ma mori mawina o le nei sa o lesi product e tau te lo commercializing ai fa time mo fa tu po mana tu si tato mate tu pe po le tupe por soi fo maloloin. Ya, malengang falo. Alo, sao noi lo whionga mista whatu anga mo. Ngā whaiva. Ia, le no le sa whata numero tas. Whaftai tele lau whionga ile whongwhetalai. Whaari hoi se manatu le. Nei tō maloe ala ile tō la whonoa. Lo mo le Palemene nei. Mo lenga whaftai tele le whionga ile. Minista ia tō la whonoa ma. Wa tatia nei tono tātou mota nei. Ia ai mua le tā ua le tūlafono nei o le soifua maloloina. Lea wa sila fia uma le tātou atunu.
a fianga o le me le o tapa ua matua tele ale fa mai o ngase o ngonga o maua le tūlanga o tapa ta ua la e te au le tātou soifua maloloi ia ta ua la e le tātou teletonu ia e ala il tūlafono nei ai e fo ina isi i tū e tau au tilo ia e ala i le tūlafono lea ua whata otomai ona o le tau pui o le tau mawhitapa o le tātou atunu, tau whaititia, e ala i le si ilunga o tātou lafonga ia. A le tau o tira fo i lisi tū e le tūlanga o le tātou tamau ainga o le tātou atunu. Ia nā fo i e fua i ai. Au te tonu fo i me leo le tātou whainga malo. Le malo e lātou te o fo ina le au nanga i le atunu. Tātou le service provider i to tonu o le tātou atunu. O au mala ia whawhitauli tūlanga o ngase ma tūlanga whapena o tātou malo i tūlai mai. A lea ia tau fo i o tātou tangata. I le tau an tātou ave esea lea ia te tau o tātou tangata. Ai pei fo i ona saunoa nis. Ia, e ola whatasia le saito maltitania. Whapena soifuanga o lo tātou soifua ai. O la ula lea mai tau. I le tūlanga le, i le tupe maua le maua mai le, whali tupe le o le, whali tapaa le o le, le me tosulua miliona. Tosulua miliona le tupe le maua mai. Ai au vai atu i le tupe le whaanganga le tātou malo e avei tangata ngase whafo. Suluono miliona. Au te iloa fo i malo te tonu. Suluono miliona le. Le ave matangata i le ulaula tapa. E ia lo te tonu. Te le fo i e o ngase. E le ulaula tapa e ngase fo. Ai o lea la i la ulea mai tau. O le whaatupe umma le whaltapa ia le tupe le. E ave o tātou tangata ngase i fafo. O lo nauinga. O lai toi fo i le fulmon tupu milion. O lo whai e ia atina e o tātou mano. Ai i lo lea te tonunga e te lea le afo i le sao fo i o nefal tapa. O lo tau manunga. A whai e tapuni i fal tapa lea. Ia e tauana te telo tā ua ia le tātou whai ngamalo. Su e se stupe e whapaleni ia tupe ia o le alusi atu i le whale tapa lea. Wa e teltonu. O le utatou loa te le sao lea. A le utatou loa. E a whaina le soifua maloloina. A le te lelo na sao i le tua soifua maloloina. Te lelo na sao i le tātou whainga malo. Ia, sia mātou le tu o lalo atu. Ma le ngang whaaloa. Lo, tai. Ia, si tula mai sui o whala taim sapta. Aftai lau fionga i le whangwhetala i mo le awanoa. Manatu o le a wha tope atu se manatu whao nei tu malo. E le whai atua se manatu e mōna whawhelo e atu i le fionga i le alori. Lau fionga pule ai. O le tai fono o le mātou komite o le infrastructure. Ia, o lolo fo i aso tātou te le o mafuta. Ia ono a pulo tō whanga i lau a fionga. Ai malolo nsai. Ia ono o mai lea i le tūla fono. E mai tau atu o nei tūla fono e pea ona manino i le saunoanga le fionga i le minsta. Ia po le fionga foi e sui pāen mia. E lua mafu ang te telo nei tūla fono. O le maanga mua le whātawa ina o le soifua malolo ina. Al maanga lona lua. Ia o se awala e maua i tupe maua le tātou malo e whātupe e paketi. Ai i lau wa e nei tūla fono e pe e whailonga tangata le tūla fono. E o tātou tusi lima ia i lātou e tau mawhatapa. Ia ai le fo e manino a inisio o saunoanga ne mauta. Ia a tonu e inisi taimi tātou te manatu a tauan tapuni le whaltapa. Ia ai le mwheno tātou whaia nā mea ona o le tūlanga o lo ia le WTO. Ia i whi whātau a inga o le lalolangi. Ia e tu saunoa i le whiwhiringa sao loto o le tangata. Ai pe o le mai tau atu.
o se fulu 5% le o se mela i titi. O se foi numero tele. Pe ona maua inisio saunoanga, e tolu fulu 2 miliona lo maua mai i le excise tax le i le tausanga. Ia le foi over miliona e ono maua mai le si tanga le la fai nei. Aina sauno manino foi le faton sidi le aso anafi. O Samoa e pito sidi ona maua lalo pasene o lo charge lunga o le tapa. E 5% e fua isi atunu o langi ma o tātou motu atua oi. Ia wo e luna le 5%. Ai ona mai taula nei tu malo. A ma ea ona whaatino le se 5% le tolu tausanga nei. Ia wo tātou tūlanga tutu sama isi atunu o langi le 5%. E le o se foi numero lai titira. Ma o le fai te tenga fo nei tu malo. A o ina taungata le tapa. E ono tūlai mai nisi o so tūla fono i tua atu o tau o tapa. E ono alu ilunga le sori tūla fono o ringa oi. Wa tasi lea i tue li lifa i ere tangata pe a fai e na te le tango nga fatia le tau o le tapa o le ai. E pe ona isi na mea taun si la mau i le malo. Ia fianga o le si tanga le la fai nei. O le foi sauno nisi o sui malu. O le fofo le o le whawhita uli. Ia tunu i fafo. Ai o le au te nofo mo tu fesiti. A o le a se fofo a tātou waia. O le a se fofo a Samoa i le whawhita uli nei o le tapa. Ia o le foi si le fia o mao Samoa o le atunu kerisiano. O le atunu e whaavai i le atua. E leo se fofo e o Samoa i le mta upu ne o le tapa. O lo tātou to e whaavai i le tūwha kerisiano. E mawhai ona whesoa ni mai lotu. Ia o le inisio e kālesia whaaftai. O lo lātou wha saina le tau mawhatapa. Te lelo lātou sao. I le whaafita uli lea tātou te ngā lue ai. Ia mai mau pia whapea mawhai ona soani mai fo inisio e kālesia. Ia fia i le ola whale angang. E pei e māsania i le tū whale anganga e le fosia e sesi e taria le whaoltang. O le whiriwhiringa sa o loto na tangata. Ia mai maupea na tātou wāwai se awala whapena. Ia e mawhai ona whafōr whawhita uli nei. Le wāwai na nei tū malo. Ia pewa tātou tusi lima ia i la tōpo mātou ne tau mawhatapa pe tango fia fōr tapa. Ia au le afo e manino inisio tusi pa ia. E leo mea alu tu tonu e le angai alu mea sau fafu. Ioi. Ai peo nai whātupu mandatu nai tū hatu na malo. Ia e wāwai pe ia ai tā ua le tū la fono. Awai le whapeo whaiatu se tala o no whainga malo ale. Ale whāsto. Antula i me foi seisi whainga malo. O le mea foi le tilo e le anga o le awala lea e sa idi eia e tupe e wha tupe e paketi. Ia pe o le se fsosoane nei tu malo e manuia tele le tano ino nei tu la fono. Hai, no, te tu le mea sui si omu? Sui manu. Aftai. Te lo fiongan fukutalai. Ia ne tatu tu la fono leo lo iel tu langa whanatinati ala tom whai foi. Whanatinati se manatu nei tu malo. Lo fionga. Ia le taltonunga o lo tom whai al malo i vanga umanei inga ia. So sani mai ila tunu atoa. Ile neia tu la fono lo fionga lo whapena ona. Manatu ai le tanga luenga foi whasosulanga i lunga le si tanga o tiutema la fonga o loa le skalekti lava lea. O taltonu lo fionga e lua mea malolosi e mai i le namnauta inga lea tanga luenga ma le malo. Mua. O le
O le soifua maloloina, tau whai mai le malo ina ia, tau fiofia i la tō lo fiafia tau maftapaa. O le sosani la le malo, i le tulafono le mai. E moni ala ia tau, ai, o lo le ngaga le ina ia mai. Tau fiofia i le, tau maftapaa o alo fionga. O ia inisi o hoe tola lata mai au, malang fatasi ai avi falmai. O silmo moal fo mai, i tau maftapaa. Ia lo fionga, pia o le mele na, tel tonu ale teleo, o whawhitau lima mai nei, ngase nei o le tapaa. E le ngata i lato e tau mamawhal tapaa. Ia lato foi a fia i le asu lea luatu i tapaa. Le i foi ia tulafono nel tatam whai ei. E whailonga me tau mawhai tapaa. Ia a le lava e wawai atu lava e leo. E leo sta ia hole, la lava e whapte nauna whaongai tolo pasi. Ma telo ta vale lo fionga e pio. Me foi la le whautua tu foi le ministao. Leo tato ngā luenga lea. Tau foi wha malusia. La le situ ngā whainga e. Tau whiwhia e walanga e tele au tangata e le tau mafa. Ia e hawhia e le o le wha mai leo pito tele a o le lung cancer. I le mafu mai mele lo fionga le. O le mele po mua le. O le soifo malo roi na whatau nei mewa mai le malo. Lua. O tupe maua. E taua foi la tupe maua leo. E si tiailu. Le wa mauti noa. Samoa le pito i pa ua tau skaleti. E ainga mai fafu walau mai amalangatu. Peo leo sola. E watu sikaleki e kongo fie. Kongo kake le fafu. O me leo kako si loa ai lau fio. Mo kwa kasi ilunga kongo i fafu. O le magu i loka ngaka. A kongo foi pol kupe. Ia ale soifua malo ringa lau fio. O le mea foi la leile. Kau kampangi sikaleki. O le kwa kele a kupe kampangi. Ai lo fionga wo ia la koa ngase sikaleki. Su kampangi. Le kele yo kupe. E ko kongi kampangi sikaleki ngai. Ia la kongi la fa sikaleki. Pe mo ia la le ngaga ye kau ke magu fo ye. Ia kau ke sa ili le alvaanga. O le soifua. Malo lo ingo kako kala. Ia o le mea ngaro fiongo kula ia kuai e lango li kula fongo. Whafkai molo avongo. Alo, saunoa, whaftai. Te tulai mai le susalenga na mutas. Fionga le mistalang lango. Whaftai lau fionga le fongo fitalai. Mo fo se avanol ne sunga fono e. Ale fo se manatu po se langona le nei tula fono. Ia e whawhilo ia tui lau a fionga le. Tumai tai Palemene ma. Sui Palemene ma lau kapeneta. E mai se fo i ole saufa inga ma malua. Minsta lango lango. A te lai tui le. Ia fio malu tai tai o tua ngai e mai se fo i o. Sui a whaipule umbo le moata fono. Ne yaso. Ia talu ai o. Te mua leo to au mani Fonotaga. Sa fia ngai fo i mai o le tino. Aftai fo i le Palemene. Yonga fo i fitalai mo le. Amuna ia ma le. Mana tua ane o le nei. Singa ngase mo le singa mai. Talo yaso fai so. Ia mo le whaafonga anga so tu malo. Mo le anga whaaftai lau tapua inga. Lea ua. Manu ia fo ima, mo le malo se le tino. Ia whaawa waile, ngā ruenga po le wala wina o lo tau tofi. Ilo no fo sa le ngatasi tono le moa ta fono. Tapua inga lo tu malo, ia le atuai, tau tapua inga. A whiroe atu fo i, usu ngā fono ale. Ka le simo tisi le lau a korfonisima. Mo fo a sea, mai som ta ngā ruenga ta itas. E mo se fo le ka le sea o se psenda le. Samoa mo le langi atoa. Ia taluai ona e. Le ise la unga sa le ngatasi talo le tupe. E le avela nei tai o la fai tuani mana onga le la fa pepa tu o tō whioga minista.
ia se tatalo a sa lenga tasi lenga le tulafono o talanoaina. Ai faali se manatu o sa lenga tasi le tulafono. Ai folinga mai o le au te lenga o le nei tulafono le sitiaina o le tau o loa tulanga tapa. Mai lava i le tulanga le o tau a oina tasi lea fili numela tasi o lau nei sui. O le tūlanga o se tangata e ula i tonu o se fale, o se pasi, o se nofang faitele. Le anga o te le tango fia le mele o tapa. Peita, ia o leo wasi itia. Ai te ai peo na mole mau nisi o sui le tūlanga leo le ai ata tau al tangata e tau mafa le tapa. Ia o lana le ai ata tau. Ai no uloa i aso ia sa lua ta la, lima ta la le tapa. A leo mau alunga. E le fo i al tangata tau mafal ni le foi tu ai ngolo e o le tulanga la le wa mai e wa si tia o le tulanga tau soi fu malo loina ai po le ala le tau ta tau te ave te pa e le foi gel tanga te tau mafaina le olo le anga o le mana onga fai so o yaso fai so o tino ai mai se a e wa masani e mo lon tu lo e mo lon tau mafai sana tau maftanga me ai ya tau mafalo te papi e koma ia se ngaluenga e lala na pe tatou te anga ia si tau mawalunga ya tal tonu le tu malo ele mafa mali ina ia ia le tu lango le o le tangata tau mafale o le e mana opea e mana opea e mana opea ai se la tu nga tangata o loula tu lo o le se no fono foa ia wa loula mai na wo ia ula se antapa pe fa pena e leila se nga ngoli tu malo le nei e fai tio tangata ulaula nga o lona ia lea ia tau malana le mana onga ai tu lango si tia o te pape atu lango lango ni tu malo si tanga wa na fa pe si tu pe le varu pasene le na sauno ai la fe ngal mista tua tele al tau ia le wa e to fa sauteis ia malo le to fa mau e lango lango inga ni tu malo le tu la fono e matua fa malo sia e ngata so fu malo loina ia ai e ia fo ia lona tanga i tua ia mo tu pe fa popo mole tu langa tau le atina ino Samoa a se fa tuanga la wo fionga de minsta e tu la fono pe le ia si va en tu la fono fa malo sia i va en le o le ulo no fa faitele o lo tupu pe me le fa mole la wo fionga o le wafu no fa faitele ngo pas pe le o amana ia tangata la hotel pe to fa malo sia mo le vaanga le nanga ia fia ma to ia le ulo le asul ta pa le ulo ia ma folinga le pe ia mala la ma tu te ulo ai ma tu te le ulo ina le o le ia tu langa le mo le nga fa tai la o fionga le fong fa lai mo le vanoa ia manu fo le sunga fo no le ne yaso manu fo ta po inga lo tu malo mai ia le mai le tu le yaso so ifua ia manu ia no half time mole tau ranga ia ale wa mai tau atu o ia ti tu la mesu sa pete tai atu lo fiong at fong talai no lava no fatal fatu le pe yo tato mo nei sulu yo at mate palmia ma sui palmia lo fiong at fong talai en sui fong talai mistal kabinete male for instal lang ya pena fo le nei tu malu sui maloma e ba be ase manato se pete ta punele se mata fo e de se mata fo e no longa tu lai me ale fainga malo tu lai mai tu longa le ya ta no nga matala nei fai da un no fo na fi fo ta to pre-sitting ya ma fa longa fo sa no nga ma fonga ia sa no nga fo nei ma fonga sa fai fo i il mato fo i vai tau te fo le si sila te los fu ia sa tal no nga fo il men nei le si tanga ole GST ole on excise tax non pa e leo se mata upu no fiongai e fa pe fengo fiel on tal e le fengo fiel e ne fai foi ona fa pu mo o se tali ave in ta upu nei la ngai te le ale afianga te le ale afianga o le atu no o tangata o le atu no
I le mataupu nei. E lei lava se atu nuu e mana o ia ngase i o tangata. E lei lava se atu nuu apena. Mai o le matawhai o ia nā le al maloia. O le tau mawhai i le mea ngata ai mawhai. Ina ia ave ese tangata mai se tūlanga. E a fia ilo la soifua malaloinga. Peila al tapa. E hengo fia anta tu whapea. Ia tapungi lo tapa. Aungi koe mi tapa. Ai tilo fo ila i le afianga. Tolu mea ia afia i. Te mawa inga, soifua malaloinga, ai ata tau o tangata. Mena tolu lea e finau tono tu la fono nei. O le tūlanga tupe maua, ia, pensa noi ni sui. Tupe e maua mai i le tosum lionga le maua mai le exercise. O le whao ngā fo i e le soifua malaloinga, e maua i soifua malaloinga, tele o istangata. Le fa pela le au ngale le tu pele mau mai o la au ngafo e atia e isi au nanga fa soi fu maloinga fa le ya o onga tu langa mo fa pena e tau tu tilo la tu langa la ta tu tilo i le tama ainga o le atu o mau mai to telefo tanga to ro fa inga ruenga to no fale nei tan no inga le taimi le sai e le si falta pa ale fa tu le la fa longo le to e tapunia o leo to tala sa to telefoi tanga sa fa ngalo ngai tasi foi la na me tan tu tilo i pe fa yo on tu langa fa pe il fa una pe ta o filo e fa ngata ia e si do e ia le awale mo me tanga tal pa sa abeta tu tal sangal te mi o tap tu o fiat tu WTO ina ua fa se America o le fa ta ua ta to le si pipi. Ai tal sanga Samoa ona o le to tele o tangata mau fa mai le pisi. Ona o me tau mafala ne tele nga olea. La vea ila si pipi. Na fa tanga mai al WHO le exemption na ta to Samoa. Le ngale to fa tau ai le. Pa sain to fa tau mu ia si pipi se tu lo. E ala me no ia. Fiu la vale me eta e faitu la fon ai te rotu la wala ia la tu mai le la papa kiu ia si pipi ole fasi ma moi ole fela me o mai miana e au mai au alfa so tu la fon a mana o altanga tai tau nu mai me e ia la to wala fai where there is a will there's a way pa pena fo ila te pa tau te fiu tu ilunga tau te fiu e ia tangata e mafai lava o na lato affordinga da mau ainga e fata o ia pa pauli me fai ta to il Palemene male foro fai pulem tu ia ta to fai pe ni awala ina i fa fai ngata i lava i tangata ona mau le mele discourage them so that they don't get access easy access is the me fale tonu le afia wa tato wolo fa pe na segreti le wa pe o tato unfairly targeted sikaleti wa le fa pe na paulo le mele ma i tangata lo fio a failo la fai tu langa le tatu tilo fo le e at puni falpia te pungi uma ia me fa malo si le mai wa me fo na mai tanga tau fi me ai wa me ai uma ia le tele ngao tau fi apainu me Somalia e sila la tele o le mele la o ia me nena o fatu ai e o le tau punei e tele a longa fianga and we need to think laterally se fai unga fai o lo ia tato commitments la lo WTO lo utal tunu lo so is fono ia tato ia meet ka commitments nga the minimum tau te fai le tau sanga ina ia tu lai mai pe o lo tau mo fai lava tato atunu ina ia fo ia fa pitau di la ia ai awale so no si fo ilunga ia e una fa pele fa fale ia ole se nga ole se profite mo ole to fa tau tanga pa ia te le fo le si afia ole tau pune fa tu se ne mo le pelu vo ia la fio ngai lu tu mai se tapol et sort o fiale tu te via
e ai fo le tu le e ai fo le tu le ile ta upul nei ai o te faftai le fionga mista te long ina ya o le wala le fai incremental increase ile excise tax e alu lava o taimi o mata lava ona e tangata i o le fai lava ia ona tau le pep pa fa le sikaleti ya on vai lo lisi option tau mo fiele ia ne tato e so soni fo ina i tato fai fa tonga te pa tau le tipi e le tele fai atu a me e le leile tipi le ai anga lo te pa ai e ia le vai la auto me nga le ala inga pa pena tik te val tangata ile uloula na me nicotine so se to inga me po fiat to te pa o le lau te pa e mau le me electron au tela isi vai la auto ia le processing o sigareti ia na pe tele ia le afia ai tasil na tu langa atonu e pensau noi tatu tilo ia tatu fo te ma ainga nai ainga vai ia tono ila la ai te longoina le tatu approach le ia si mari pe lunga ia le tatu excise tax le ngata o e mau mai tatu seleni wa le atina o le atunu ai o lo fai pel tatu tute fai pel tatu tute nei tau mo fai i se awala ina ia discourage ai tanga ia fa loto e se tanga mai le tau ma fa pel pa ona pe e le stato mo fai ia le foi nei tu la fon tatu la fon au le ulo rei in fa fai tele fa faia le au te vai tu tv le la ve sa ia nai i fa silanga na ai pe ua repetitive tele pe u fai to pe u le anga fo ia ala e mana i ola e fangu mai pe e sa a le fati nonga fo ia o le fati no o ye polisinga le mele o e tangata ia e fa sala po le atu lang fei pe tasina na fei tu la fon pe fe istu la fon o talo mo mai ai le fainga implement police le foi e cha tu la fon e san fa tau te mai ti la lole su va to sa ia ke le lopo po mamalu pea sa na fa tau te sigareti ona o tau mo fainga la le ina e fa fainga ta make it difficult for people to access smoke cigarettes o tau mo fainga nga o kato nga nga tau fai ai ole fati nonga la ia te le lo le e vai to tanga te pia le se si ia mata fo into fa tau atu pa pena i malusa ia le impact o tatu tau fainga nei ai fa tai lo fionga le mi stamo le tu la fono o e lango ina nei tu malo ia le awala lo fai tu la fono si e lunga tau se kere ti mo fa lo fionga fo talai Allo, tai lo so se tu le melo fionga mi stao si me pupula vale a se me fifa sa o tu le sa nga le fionga le i fai pulling e ke ua ave se o ke kongu la vola e sa ole no ma fo le menga mele fa pe mai e le pipile fai ia mo me o papa ki la wala fa pe fa sol tu la fon o te lo la vele o le nganga tonu la le sa no anga le fionga le fai pule o ngola e fai ape mi ka le o mengo pipi fo ie fai la ko pisngis o le kulanga nga msalo la e ke ua ave se fo e le media ia le sa nganga le fionga le fai pule ai o le nganga kongwa ia la ukau mai kaua ia o se fenga o kuper ka ko malo ila unga kau mai kau ku la fong anga le kele au mai mo nga singa se ia anga ia ku ka ko ka pengeka e ma ka kia ka se furu ka ko ki ka lus furu milion ale o le la se fe melo le cancer ma ku langa fa penga ku se le ia mo me fang wingu fo cha ka ko ka fi fo nga me e pe lo ku la ya ku langa lo ko fa lo no o le su nga ku pen mele fa el malo ele fa ele pa ke ki le fa ele sa nga kala le fa lo ya se go le men su so paita no fionga fo te lai le tela no le taimi na matua fa sai la vole le situ pipi Samoa te milen tatu o fieto ile WHO fai lo tata sa le matua fa sa ya ai te ila uto fa tanga la pa peo tanga te fo i fa business e mai pe tai fia e ia la to ka kungi me situ pipi o le winga la tala sa matua fa sala no
Ia te I foi ua o le whainga leo tātou tu la whono, foi le pe le o tanoi. Ia mata le amatanga o mamata, wha marosia foi. Ia na te ia leo pe o wha pepe atua ama, te ia o ua ulo na solutanga tele, I no whanga whaitele, tonu o pasi. Ia, tu langa le tawan tatu I tile, ia mamalu mai ale te me, se ilo manga na o wha pe mali malo, ia o wha tanga le mele, o wha tanga le. Te leo wha atua mea le au, la u fai pa ki usa so tu la fono a fai na mai ai la lo fai nga fo le mai ia tai di mai ia pusa sa fa tanga mai ole o whatsapp ona a te le lo poi le fa tu se ile sa no ngal mistale fa pe o so nga tupi e no fa ole ta pu e lu ai tu I tu le lei ole tu fa le lei so se tu a te so mai e a fai ta te na rau ile so I fo malo inga ai foi le wala na sa wai tu e fai ia ti na er tatu tu e le fatu ate paketi man tu lang pena pa fai o le fai mai ai fa mai lau sa no a te ta uas tu lang pena sa wal ma po fau mal manato sa paitea fai lau fa ia le to le fong telai pa mangas e fa malulu ku le al fa me sui matua tatu Palemene ona ole tu lang ala vale se ia le fa le foi le mai tau langa masalo po ua ongo ea sauna nga nai tu o lo whapea mai. Ea o ngā le mea lea. E su e kupe wha kupe pakeki. Nana ngā lo whako le wha lau i te lea tu e reo lau whionga li. Ia. E kai la pe fui malau whionga ai whaftai. E tu lai mai sui ana lo whinu mea lua. Whaftai tele lau whionga le whofutalaiki. E wanoa e le tele fusau. Sa muli male anganga whaftai le wholesanga malamalama male wha malamalama o le tūna whono le pionga le minsta. Te lea ni manino. Ai, whia whalewa se anganga whaftai male langolango atu tūna whono. E ona tūna maiko. O le e lo loto ale ma whongwhaunga I mea whapea. O le lalolangi le nei o lo tātou soifua maolai. O le lalolangi mo le o langa o whilwhilinga. E tātou te whilwhili le mea e manui ai, ma le mea e le manui ai. Tātou te whilwhili fo I le mea tātou te mamai ai. Ia, ma le mea tātou te malolosi ai, ma soifua malolo I nai. O whionga le whongwhitalai. Ta ulu la fono nei to e oso langona leanga na mala wele tua I se uso matua sa fai fiau I Amerika la lo lango mawai sa era el watu nei Samoa mala wina le kalesia ele I tau maftaba ai na olo yo ya mo amatalon tang fia maliwa ila mo ile lang cancer o tulanga ia e tate whalewai le anganga whaafitai nei tula whono lau whionga insta. Awa e tātou te manatu I le situ, tātou te manatu fo I le situ. E maenga e tātou te ola saoloto ai, ma malolo I nai. E ma le tulanga fo I tātou te pangati ai. E a fia tātou I whama. Ale mea moni lava ia, e le anganga. O le mea alofa lea lea tuana mai ai tātou. Tātou te whiri ai. Tātou te le whaitio I e o loo nātou whaonga ina ma tau mawhaina tapa. E tātou te mawhong whau I lesi ona tū. E pe ona whaatulai mai. A wā le tau mawhainga ina ia whaititia. Ma ia mawai tupe ale tātou malo. Yo, pe o le nganga whaafitai le nāle nei tula whono. Tātou te le mawhai au na toi whai ai se ngā luenga e whaapea e motua whaamalo si alore tu. Le anga au o ina iai le mea fo I le lole wa tiktili tangatai I le tamawhatapa male inupia. E le ai e le mawhai on toi tuua. Ele me fai onto e alo ai. O le mea fo I whapea o le tuu se I
se ilangona wa le se tupe male ia le bota to va ia ta se sikareti ai to fa tanga tai ta mo fai pa fo le fai ona ave se ai pe tu langa le na e langona ile nga fa ftai ia ina ia fai mali ai le fo ina ma ua ila usau no nga lo fionga minsta sa ta mo fai le 1% ale uta to o amata mai le 5% il tolto sang ia ta tu tal si ia ile tua al si al fi la vai e pe no tala no atu e la vai ai tanto a to te ai fo nga luenga tanga luenga so fo malolo ina ia li tam finga o lapta inga ma ina ia fai se fo wale tu le mai o fa mai ia al tu langa le na io e le upu fo le le tu spa ia ta to te fa pili le namu ai follow a cor camela tu lo io ta to te fi wa ia ai o ai se fa mau poma tau fai a tino pea ia la fionga le fonte lai la ngona tu la fono mo nga fa tai no il fono o fionga le fonte lai ia so ben suio o salang no lu After tu la fionga le fonte lai te leo le tau fo io le tu la fono ala fo leo le ma fo pe wa tu se manatu ya wal tau le tu la fono ma e ta tu te lem faiona fa maliina tanga ta umma mo la tu manaonga ta tu te fiu fo i fa Palemene tu langa ole tu pe maua ma le so fo malolo ina mai atu tangata e lem faiona mo se Palemene ai awa on tātou tilo i se tu se tasi ma fa solo mai e ave ai le fa mua mai le teimi o le tula ia tula e langolangoina le tula fono i tulanga ua iai ia a le sitanga fo i mo le tapa e awa iai le manatu o le siti o le tau le fo i oloa ia o le a fa i titi ai le consumption ia po o lona whaongaina i tonu tātou tunu. Ia o le whaititi o lona whaongaina. Ia o le a wha soaswani fo ina ili soifua malolo ina o tātou tangata. O lona win. It works both ways e tātou titilo whapena iai. A mo le nei taimi ile tūla fono ma lona tatianga. Ia e langolango ina i tūlanga o le atina ina fo i o tātou atunu. Ia wao se lini ai e maua mai le tupe maua nei. Ile fui toi whao ngai mo i la tau fo i e maua i ngase ma tūlanga whapena. Ai lau whionga whongwhtalai e toi whapopa tua i lava i le tūlanga lea pe fo i o nau tā ua taluai le fo un sau no eni sui. I le isi sikareti lea ua i tonu fo i tātua tunu. Tūlanga lea o le vape o le e-cigarette. Ia na o na fo ile le tau le mau le whionga le minsta sa lo fo i wha fonga le minsta o so i fua maloloin ina ia isi teu ngol tu la fono o le tapa fo ile le regulate il wha ngai na o le fo i tapa i tono o le tātou atunu o stasio tu fo ile le mafofau ia i tu langa lava le o le tapa tasi le o mafuanga o mai tauina o lo tupoini so whawhitau li tono ainga tūlanga lava leo o le tapa. Ia, na ona a tonu e tāua le tūlanga o le sitia o le tau o le foi o loa. Ia, o le a tonu e whaititi ai nisi foi tūlanga o lona whaongaina, misio nisi o whawhitau li tonu o aing. Ia, ai piwhi on sauno nisi o sui. E iei lava foi tūlanga e tau titilo ai mo le anga i lumatu. Ia, pe a alu ai. Ia, nisi foi o whawhitau li o na tūla i mai. Ia manatu o lo ia lava le to fama fautanga ile ka peneta wa ia i tulanga fa pe ai langolango ina ia el nei tu malo ia tulango tatu tu la fono mo fa lo fa fatai o no tai ia o le sui o le fanga fa se la ia lo min sta na tu la fono ia sa le lo fiong ia tu la tu lai fo e fa le ina le ia se manatu fo le matu tu malo ia tu sai fo le nei tu la fono taua momona moli faftaile ele fionga fo le minsta ma se fo le pulisili mal tanga luenga onole tu pe maua ele wa ma wa o matua
te le whaasilinga, ia e maise o le whaangai o inga fo i ati na e ma, ia e maise o se tātou atunu, e mole te leile whaafitai, o le lona lua o whaafitai le, ma mole whaamalo i se tasi fo i o. Ta mali i fo i o le mātou i tū malo, tam whanau ole, nei tū malo o mua au taura i e fui siripa. Le ua tō fia vea mpule sili o le tātou whaltupe o ati nai. Ia, le anganga le moriele whaafitai le. Ia, au le whamonianga fo ia e tūlai mai e tau ave au tiu te ilungo le tūlanga o le whaamaoni. Ia, awal tau tuaino si o tātou wa tunu. Ona o leo sau whamtalanga le tūlanga e peona il tūla fono. Ia, nei tūla fono le tapae. Ia o ngā uma mea uma. Ia o ngā le. E mo se manoa. E o ngā le tupe, e o ngā le tamau ainga, e o ngā mea uma lawa mole. E koe kikia uma le sango ngā niska lango la tula fon. O le tātou. Nei Palemene le fia tula e tuai la o fionga. Ia. O la ue ono tula fono, a mai tau saunoanga ta mai tai palmia. O le tau tuli tamo el tātou taimi. Ia, mani e le. Ia la ngona alfa no la ua ale tue whaali alona ia fina ngalo la ua tula fono. Ele longo mali mo tana ia mese. Ia pa tele fai pule nei. Tua ia. Moni au tulanga fa min salang lang. Ele fai tua ia tu malo. Mele ia se mele sui ole la fa mai de. Saunoanga le. Min salang lang. Te mana tol sui le mana o sui lo tulanga. So se taimi ia e oso ai. Ia. Lai se ngol to inga fai pule le. Male si batai o mato nu. So se me fai oso. Mululi ane, ia ua fula le mutu. Tulou. Ia, ma ia sui babang. Mele mo e toi ngā sui whapea. Lewa. Au whianga oso i mea uma. E la ngona whanu no e sui lea. Ia. O le ta alo mai tino. A le ta alo atu fai pule le vai mongalane malama i tula fontu mau. Ia. O le alana le tala no atu ia. Ia. Mahari de ia ua fina ngalo. O leo tapua i Samoa e guatul noa. Mele mahari de ia. Ia malulu la fionga, malulu atu la fionga le whangfitalai. E ona maua mai. E ui awa o le sui minsta. Ai leanga o au na tofi mai le matu i tu malo. E au ina e sila fia le tūlanga lea. Ai e si whau au atu ia. Ina ona i sa ili linga muli. Sa whatino ina. I tūlanga e peo na iele. Iele ne tūla fono. A la fautuanga. Ia. E lango ina nei tu malo tu la fono au te talo fo i initiole o le matou Palemene a il kapeneta o lo fa peon tau maftapa ia lo fa o le fautuanga tu umal tu ngase paule le nganga lai mana o itanga te feitai ia sanga ula pe mo ula pe ina fa tu pole le ngase ia auto a ia molto malos ia awale fatino ina ia ma fai foi wa ia se fautuanga ia o fautuanga le alofa e watu tu watu i to tafa ia e manuia le fono usual tato watunu manuia lo fionga from try ai ia te mai tau se pita tasi auto fina ngalo i foi manatu no fo ia le lava e mai tau a maltoa ia le o le lava te le al lang long ngatula fon al tau foi fautuanga ia le mole mai ia me le ia e manatu tele i tato tu la fonto fa fie per sa no ni sui matua e le fo ia tanoino o tu la fonto fa pene mele ia o ye manatu la fo ye minsta ia e ana tu la fon se mai sana fa mamang ia se tu mai sui fa salang mo lima pe fo ftelai le naua mana ia to fa lo fio le fo nga le ka kula e ko fa kula la ai pasiro ka kula fo ba lia ngai ku bo fa lo la. Ia, aftai, ia se tu vai la fionga le superbia. Ia, o lewa, te lai manino me uma. Ia malo fa aftai o te loa lewa fa fonga le mountain. Tu sai foi ma tu lenga ma saunoanga matango fie e anga i le nei tu la fono tau fa ofi. Mai tau atu foi lo wa usui. Bo suinga mali e uma tu langa pe ona sauno i sui. O tūlanga o le o nisi foi sa saunoa mai. Ele i au mai e se au wala foi lelo le whawhesili. Aina saunoa mai lava le sui ia i lona langona. Le tūlanga i le lei ai, le tūla fono, pe le lei ai fo le tapa.
ia matulanga o afianga o le tapaa. E ile manatu lau fionga le whawhawhetalai, o lea avea ia saunoanga uma sui malu le fono, e whai matadi o tuso leo to e tali lava tātou ia tātou, ai nā momoli atu o lea nganga o le whawhitai. Ma ulunga le matango fia o le tō whawhapea, na sa mai tono le tātou fono i le so, o lea tātou te iloa matausi la fia, tūlanga umalo iai le nei o loa o le tapaa. E leo le naunanga o le tātou malo o le tupe, ai o le naunanga o le tātou malo, na ia whaapaleni ia mafuanga uma e ala te tau ai o na fua de lei se si tanga e tala whea ngai mo le tau o le soifuanga o tātou iai. Ia e maise e fui o le fua ile. Soifua malolo ina, fua i whaamai, fua i le ia tau, fua i tupe maua, ia manisi uma tūlanga peo na saunoa iai sui mamalu. Le nganga le moli e tuai le whawhitai, ia e pasia loa le tātou tū la fono. Ia e se iao tupe ala tātou malo, so i fwea whawhitai lau whionga whawhitalai. Sili, ko la whatau nei tu la fonto whaofi, o tau teunga tu la fono fua whatau la fonga, o loa ngā o sia i le tunu ua olu o tolu, i lona whaitaunga whaalua, o e whinangaro e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Es tu la fono e te wel tu la fono fua whatau la fonga, o loa ngā o sia i le tunu, a whif se lau wal wha. Tolu, tu la fono tau whaofi o te unga, o tu la fono fua whatau la fonga, o loa ngā o sia i le tunu ua olu o tolu, i roi longa au ili. Tu sai ma tu la fontu mau tasi o wha, e a mata le roi longa au ili foi pulua. Foi pulua ua teu wina le whamtalanga. Sili pula aver foi pulua mbaenga tu la fono, o e whingaro esa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi putoru, teunga whaatupula ia. Sili, pola aver foi tolu mwaenga tu la fono, o e whingaro e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi mua ma le ingoa. Foi mua i ngoa pupu ma le amatanga, ingoa, tu la fono teunga tu la fono fua whatau, o la fonga o loa ngā o sia i le tunu ua olu o tolu. Pola aver foi mua ma le ingoa ma vaenga tu la fono, o e whingaro e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O te whasisilatu a whangasolo tu la fonto whaofi, o te teunga tu la fono fua whatau la fonga, o loenga o sia le tunu urua olu o tolu, e au noa ma se teunga. Wha, tu la fonto whaofi, o te teunga tu la fono fua whatau, o la fonga o loenga o sia le tunu urua olu o tolu, whai taunga whaatolu. O te tāpala o whionga ni minstao tutem tupe maua? Lo fionga le whawhitalai o te whātū le lafo. Na ia whaitauina nei le tū la fono, tau whaofi o teunga o le tū la fono, o fua whaatau o la fonga o loa ngā o sia le atinu, lua o lua tolu i lona whaitaunga whaatolu. Palua e minstao whatoanga ma whai ngā whaiva. Sili po la whaitau nei tū la fono, tau whaofi o teunga o tū la fono, o fua whaatau o la fonga o loa ngā o sia le atinu, lua o lua tolu i lona whaitaunga whaatolu, o e whinangaro e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Es tu la fono i teu wail tu la fono fua whatau la fonga o loa ngā si le tunu, a whif se lau walsu wha. E whasisilatu ua mai anea na whangasolo tu la fono whaofi, o teunga tu la fono fua whatau la fonga o loa, ngā o sia le tunu lua o lua tolu, i le Palemene o poto ma o whapea na pāsia na maota. Ia, taruai o na i ei tato ngā luenga tu ua. Ia, aua, iei fo il manatu nei aso ia, ua saunua fo ile te tel maota, ia le u wha aunga ngase le tato maota i le nātolu vai aso ma vai atu. Mele ua, iei il manatu o na foa. Ia, tele tato ngā luenga toe, ia ai, tātou tāsi e le lofo le tua, watu soi fua o le Palemene, ma lo tō mamalu, ia ma le tinu. I se aso o mana, ia la wha ngaso rai wha mai a tātou ngā ruenga. O whionga whangwhtalai, se awa noa wha mole.
Ia se tula mele, Minister Fatoa. Aftai mo lo vanoa, lau fionga whongwhitalai. Manatu leo tato sunia tau le tini le nei aso. Tato tau nuu foi le tau nuu unga pe ono o mai tau atu a mata na sau no whaiu. Lau fionga whongwhitalai le tau awa me ina o le tato ngā luenga nei foi teimi umi na tato tau awa me mai ai pasi tala le tupe. Ia, wa tato tula lata ina pasi le nei tula fono taua na mai anei. O tula ia ma le ava ma le whaaloalo lau fionga le whongwhitalai. I le ise nganga e so sofa le tō wha lau fionga le whongwhitalai. Ia pe e fo ise nganga e lui tawina lau pule tu tō tasi il whasosoa ino ma tā upu o le tātou mota. Ai nā no malawalusia pēa o le whau i lau fionga. Ono se mata upu e tate nofo atu lava e le o nofo le lei. E winga i le lafo fatu fo e le tato Palemene. I le saunoanga wha minista le fionga tamaitai Palemia. Ia le ala leo lo wha lata lata atu i lau fionga le whongwhitalai. E le o utu wā le amusia ma le tele pe o tala i au ma siau whanau. Ta upu nei. Ma ele i whaia fo i se tala ma se upu e winga le whaamalamanga o le mata upu nei. O manatu ai lau fionga le whongwhitalai na o na fesili atu lava. Tō wha lau fionga le whongwhitalai. A manino ale mato le vai na toa leo le tail whafonga mai Samoa langa leo fafola le tātou whala le mota. I le tau fo i o na whaia tātou lafo ma le whatau nu. E naunu te talo atu i lau fionga le whongwhitalai lo fina ngalo. I se taimia mai el mata upure nei se watu fo i sata pito la au. Ia na manino leo le mata le bai. Sa ve fua le maa vele fua i siau whanau mai umana afia. Ia nei ata te nofo matali tali malo upo matala. Olo o whanga solo pea le amusia. Whaitio ina ia malesawa ina. O le tatalo le lau fionga le whongwhitalai. Ia. E whamano atu molo usui o le tato fono. Ni aso molo ngang whalo alo. Ia, malo, sao no e lau fionga le Minister Fatoanga ma whainga whaiva. Ia, ono le lau finangalo fo e forsia mai. Ile maota, ia. O te whabaru ruatu i lau fionga ma lau finangalo whaalia. Ia, taluai, ia, e pia na whaafonga mai. Tele tātou ngā luenga tu ua ia e rei whaangaso loa. Ona o le manatu fo i le whaaonga ngaso le maota. O le au mafuai na tātou tolpo i le aso nei. Ia, ai, nā tō sisilei fo i le tātou pepa ngā luenga. Whai ia stele o tātou ngā luenga. Mese lava ia tātou li poti ia o le amtanga luenga luo ta siiva, luo o ma luo tasi. O le tātia i lunga lau a whono pe a mar fits fulmon tupu tātou pepa ma tātou ngā luenga o lo tutoe. Ia, o iei an manatu na fua. O lo i lunga lava whaangasolonga o tātou pepa ngā luenga. Ia, ai e fwon manatu. Ia, iei an wha moe na fua. Ina ia whaangasolo o tātou li poti tu ua ia. Ona sa tau na whaatino le nofo inga taruai. Ia, lewa iel manatu. E wha solo mua. Ia, on tātou o ale mta upu e peo na iei tono tātou pepa ngā ruenga. Lala lelo wha maruru atu i lau fionga i le Minister. Ia, e le mpain wha tātia tātou ngā ruenga wha tātia al mauta. Ia, o na taruai. Ia, o lo tau mwhai lava e wha solo tātou ngā ruenga tu ua. Ne e wha pena o na wha mai aina. Ia, ma wha solo e lava tātou ngā ruenga. Alo i tono lava tātou pepa ngā ruenga. Tātou tarsia. Ia, tātou asofono o lumanai. Ia, male nganga whaaloalo. Eo fiong. Titula me lau fiong at pāne. Ia, whaftai lava mo la abanoa. Ua maua lo finangalo e whaamuta loa tātou ngā ruenga i nei aso. A tonu a whapena o na to e whaauau tātou Fonotaga i tusai ma le porkalame o fono a le Palemene. Ia, o na tātou whaauau lea. Ia, a whape tāre whengai mo lo finangalo. O te whatuina atu le lafo. Ia suia ia tātou taimi whainga aduenga. Ai tātou mana valo, whaise tātou mana long. Leo whatu mai lafo, e whaluaina le whionga le sui Palemia. Siri pela whamaunia lafo, e finangalo e sao no mali ioe. Au e se le ai, ua manu malo le ioe. Ia, ien manatu
Mae al tātou ngā ruenga sa whatulanga, mo nei aso. E ui no lo iai tātou ripoti matari al malo ele ilo roina. E manatu foi, o levan wha au ngasel pa ia o Palemene i le fono o talo tupe pe ona pasia al vai aso tuanai. Iai foi tatununga, tere ngā ruenga o whea ngai man whenga malo o no leo pasia al tātou talo tupe. Tere foi ngā ruenga o whase e atu, mo iloilonga tātou komiti wha Palemene, e mo mia foi se taimi e Iulai, ma toi li poti mai e tusa o tātou tū la fono tū mau. Me leo la whais tātou malolonga, e le umal whai aso le li. Ai wha malo whaftai lus fono nei aso, e le pa ia o tātou mauta. Whaftai tapo inga whaulunga mtanga luenga, whala tontu maoti o tātou malo, ia ai maise si o tātou tunu, o tapo ia mai o tātou whaiva. Ai tātou te rei tolpo, o te tāsang atu le sus fono, mo vai maunga numaritasi. E sao nias tātou te talo. Ia, msalo e, ni pe foi tātou te talo e whaftaile, whionga ele, whaftalai, e talo e whona nei whono la, mai a foi le lo sistai me whai pele ia o leau, sao nia tātou le nei tai au, tātou suse whai upuetasi o pese lea la uto ina atu ia na te talo e lea, lo ali ua whawhetai, ilo sanga lo fama, ua ilo atino ai, ilo tau sipe amai, o lo alofa, o lo alofa, o lo alofa e sili la valea, o lo alofa, o lo alofa, o lo alofa e sili la valea. I o etama, e au ana mātou toi fo i atu i ate oe, mai alfontanga o taitai. Whaftai a oe ngang pa ia sa e loto i le mea nei. Lea le a mātou toi a ngai atu o mātou a inga manu'u mai tū mālo o lo o mātou au mauai. Ia iai pēa lau a fia o lo mātou atua. Whamanuia mai ia i mātou o taitai o le atunu o lo mātou atua. O mātou whaalongolongo fo ia ua fionga pa ia pēa ne mori mau wail te tēno me lua valu. A mātou whaalongolongo i lau si ufufona. O mātou ana i au tū la fono. Ona e whaasili leo i mātou, e ala i manuia. E manuia lau walu, e manuia lau ato, e manuia le me palu e lau whalawa. E manuia lau whana. Whapena se la ngona no mātou atua. E awana e wha manuia mai i mātou o taitai. Ai mai se si o mātou nu pele o Samoa. Wha manuia le atua i au whenga luenga pa ia. Lo whapena ona no manu e ale te talo ana pongi. Matu ina atu Samoa ia te oi lo mātou atu. Lo mātou whaato ese foi. Lea foi se tala o le tauta mali i lau whaalongolongo le tua. Ia whaamangalo i mātou o taitai. Hau nei o la mātou toi tolo pō ma mātou toi foi atu i whaasino manga. Ia iai lau a fia lo mātou atua. Taitai se o mātou ola. Taimi foi toi usui ale nei Fonotaga le Palemene. Taitai mai o taitai lo mātou atua. Ka vaina mai maltia i mātou le mana o lo toto tama. O le nāla mātou te talo. Mea o le tau e sirfia manui ai. Penana e whamanuia mai fua i o na soafa Jesu. Amene, mamene. Malo, whaftai. O te whasisilatu, ua tolpo nei tau manga le fono au whaitu la fono, se iauria le tu la iwa tolsfulu, i le tae au le aso lua sfulu lua au kuso, lua o, lua tolu. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture,
And of course, my section. Wa'ua leo. O lau insiwa e au wala i se te unga tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na tauna no atu, mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Bawa lo nak kaba, wa bili magai lewa bawa. Kopi banguele kapungia, kopere ro pen bawa ngai. A few mai nei loy le Federal Pacific Finance no so mana onga tau tu serving Samoa's financial needs.